Ad ur tinit awal-an a baba. Iɣẓan-ak a baba. Ha nekkni nra-k sul. Ur issin a tarwa-nnes wawal-k. Amr walli sers ittutn. Fk-awen a tarwa n rrḍa. Ad awen-izwur igguru-ya. Uhu ya baba. Ɣar kkes-aɣ-n ɣ ixf-nk. Ra sul tejjit iɣ t-inna Ṛebbi tbitt f iḍarren-nk. Ur d yat tklit ula snat ad tuḍnt. Yawi-d sul Ṛebbi lɛfu, temmattit. Tiklit ad a iwi. Syafaɣ is ntta iggran. Awr talla tiwi. Fkiɣ-ak rrḍa. Han ɣinn nra-t-in kullu yanɣ. Iṣfa lxaṭr. Ssnɣ ma d-flɣ. Akk-n uṣṣuɣ a tarwa-nu. Fkiɣ-awen rrḍa. Ra gigun abdda tɣamam tmunm. Ɣmk lli tgam. Zund iɣ ddrɣ, zund iɣ mmutɣ. Tagmat, tamunt, twissi gratun. Idak a baba, idak. Akka cna tsawfut n trmit. Riɣ gigun a tarwa-nu. Iɣ mmutɣ, akka zrin yan kuẓ irn. Ad ur tzzizwaram kra n tɣawsa i litihal-nnun. Acku tarwa-nu, zzman iga lgamu i urgaz. Ikessu trawla i tamɣart. Ak-injja Ṛebbi a baba. Nra sul nẓr tarwa-nneɣ iɣ t-inna Ṛebbi. Zzuzɣ a tarwa-nu. Mac irwas is ur yumr Ṛebbi. Walaynni iɣ da ttahlm s yan kuẓ irn, iga laman f imgraḍ-nnun. Ur a gik nṭnaz a baba. Zzman uzmz ad ceqqan ccruḍ-ns. Kullu ma s aɣ-tnnit a baba ar t-nskar. Mac zzman a baba ira amṣarf ggutnin. Ur tsuggit ukan a baba. Ur illi umya. Is a kan tksi ɣi, ngenni ɣid. Kullu ma yan a tarwa-nu skarɣ s leḥsab-ns. Ad ur tqqantm. Flɣ-awn yat taɣawsa. Ma s ad tɛicm kunnin ula tarwa n tarwa n tarwa-nnun. Tusutin f tusutin. Sul ici d lxir. Zund mit a baba. Kullu ɛucki lli tekkit ucu fell-aɣ tḥadit yat. Akal n teɣzut a tarwa-nu illa gis yan lkenz. Lkenz? Ma gis? Illa gis mad ur ittkmmaln a tarwa-nu. Ur jjiɣ tukksa-tnnit a baba. Acku ccruḍ-nns a tarwa-nu iga tazwart tahlm. Fad a igeɣ taɣamt-nnun ad as-tggrm. Ini a baba, lkenz-ad yakk ur ittimlak. Ɛad a iwi. Llan fell-as yan sin lemluk, mac gan imumn. Bismillah rreḥman rraḥim. Manik za baba s ar t-nldi? Max ccayn ccruḍ-nns d tizi-nns. Mad gan a baba? Rxan a iwi. Ar afk-iyi talluḥt-an. Ak rrḍa. Kullu ccruḍ-nns a tarwa-nu. Tira-nx talluḥt-ad. Rxan. Azmz n lknz-ad iga-t tizi-nnaɣ nna ɣ tillisn ignwan ur lla itran. Ɣakudan a la tddum s wakal n tɣzut. Awal gratun. Ad ur tmciwrm d yan. Tizi nna ɣ tlkmm taɣzut, tḥiylm. Tgm afus ɣ ufus. Yan nnun ad ur ifl yan. Dakkn ur tẓẓmu tandra ɣ ignwan d imrriwn d inḍggign d isufa. Hn azmz ayan iɣ a itgllab wakal. Tkfsm tisnt d ismawn n Ṛbbi. Tḍufm ar d-iɣli lxir-an. Tqqlm ar d-iɣli wurɣ ar sufun. Tasim a tarwa nna idan-nnun. Ad kwn sus issnfɛ Ṛbbi. Issnfɛ ula tarwa nnun. Kullu nna as tnnit a baba ra t nskr. Ad aɣ k yajj Ṛbbi. Mac akal n tɣzut iggut a baba. Ml aɣ man tasga d mani ɣ illa lknz-ad. Akal n tɣzut a tarwa-nu, txaldm t kullu. Rad awn t mlɣ. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Baba! Baba! Immut. Ad t irḥm Ṛbbi. A talluḥt lwalidayn ay ttasyan. A talluḥt lwalidayn a s itta yarraw, a s itta yarraw, a s itta. Illa gis lxir, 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 illa gis lxir. Talluḥt lwalidayn ay ttasyan. Talluḥt lwalidayn a s itta yarraw. Talluḥt lwalidayn, talluḥt lwalidayn, talluḥt lwalidayn, talluḥt lwalidayn. Illa gis lxir, illa gis lxir, illa gis lxir, illa gis lxir. Iɣ tent iga umiyyan izmmim tent ur a tent ittaw. Iɣ tent iga umiyyan izmmim tent ur a tent ittaw. S nna ittaw ḥtta ajj ayɣ ra tent yaf itt ntta. S nna ittaw ḥtta ajj ayɣ ra tent yaf itt ntta. Tata igan lqardil iṭṭayn tillas. Tata igan lqardil iṭṭayn tillas. Tata ra k igud ar ta yaf lxir. Tata ra k igud ar ta yaf lxir. Tannan yaggugn aẓ-nt kart n tlkmt. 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 Illa gis yan lknz ur ɣ isufun, illa gis yan lknz s a t ikka wakal, illa gis yan lknz ur ɣ isufun, illa gis yan lknz s a t ikka wakal, ntta d ljuhar d ryan kan nuqrt, wa ntta d ljuhar d ryan kan nuqrt. Illa gis lluban, ili gis lmrjan, illa gis lluban, ili gis lmrjan, illa gis lluban, ili gis lmrjan, illa gis lluban, ili gis lmrjan. Iɣ tent-ismun yan ḍrnt, rad tent-ifrn, iɣ tent-isɣud yan mzint, rad tent-islm, iɣ tent-ismun yan ḍrnt, rad tent-ifrn, iɣ tent-isɣud yan mzint, rad tent-islm. Ad am-irẓeq Ṛebbi ṣṣaḥt d lehna. Tsktit-aɣ d ayen iswan di asayes d uḥwac d umarg d leɛyaḍ. Wellah a ijj ar aɣ-yaɣ umarg-ns. Tiklit ad aḥenna isn akk maṭel n tmeɣriwin. Nekk a uḥwac, ssneɣ ra n Zayna Lḥaǧ, ɛla inni d aseggas ara ig lḥal. Ifrxan n tizi-ad, ur srin ad bnun s uẓru n tmazirt. Allah ɛawn a tifrxin. Amin, a yelli-s umɣar. Mani kan tga tihiyya? Miyyan ɛla xir. Isaqsa gim lxir. Hiya tesfeld i tɣuri thewwed. Tesfeld ɣas. Tesfeld ɣ ula ma ttinim f ifrxan. Iga-t lḥal. Ifrxan n tmazirt, tiwit n lemdint, tawuri, slitihal, fn tirbatin ɣ tmazirt zun d lluban. Mac ur d kullutn, llan gis inin gis. Is akka nsawal, imma zzman iga lerzaq. Ma inna t-yaran ɣ lluḥ lmeḥfuḍ, meqqar n illa ɣ Beɣdad. Awa, hati kemm a s-neqla tihiyya d aḥ-tskert yat tmeɣra ifejjijn kemmi d itri. Laxbar n tayri-nnun kan kullu taqbilt. Ma s azad teqqlem? Awa, ay s-iggel beɛda. Fad s tmeɣra. Ad yawi Ṛebbi ma ɣ illa lxir. Amin. Yiwi-d wasif yat temrat tɣucc digi. Yawi-d waḍu sslam igan wi uḥbibi. Yiwi-d wasif yat temrat tɣucc digi. Yawi-d waḍu sslam igan wi uḥbibi. Yiwi-d wasif yat temrat tɣucc digi. Yawi-d waḍu sslam igan wi uḥbibi. Azul a itri. Azul a tihiyya. Ma k-yaɣn a itri? Illa yan unrar ɣid aɣ ur tlli yaḍu. Tayri d lmut ad ur isnaḥ yan bu lmal d war lmal. Mac ur saswa. Baba-m iga amɣar n teqbilt. Mi gellin baba nekk ad t-irḥem Ṛebbi, kat yanga ɣar ya usyax igan ddrewc. Tanna f imma ɣar tsettiderk siɣ txeṣṣan 10. Meqqar a itri. Tadusi n tayri ɣ ulawen-nneɣ teẓḍar ad tekkef tmukrisin-ad. Isfaw-aɣ Ṛebbi. Ssneɣ kullu ma illan. Ul nnk a nttaggat yan trit ira-k. Mac taẓẓit ra stt-ig baba-m. Max ma yaɣen baba? Tamṣrit-ns dars tiɣzi ula turrut i imsiggiln ad ituzn taytri. Ula lberj-ns yatti. Icqa nit f lmskin zun nekkin, a ilkem tacrafin-ns ad gisnt ittagga. Itri, lberj iɣ yattuy, iṭṭaf tiskfal. Tamzwurut, s tis snat, s tis kraḍt. Ar kiɣ tlkem tafa-ns. Ksuḍɣ. Ksuḍɣ a itut lɛṭr ɣ tskflt izwarn, kɣ taḍsa n ayt uḍwar. Kis tikṣṣaḍ ɣ tasa-nk a Itri. Tsawelt n gigi. Ur ta yakk tssint ma rad ak-inna baba. Izd ih, niɣ d... A tid ur tinit. Awal-an ad as ur sfeldɣ. Ur t-ḥmilɣ. Awal-an ad ksuḍɣ a ijder tayri grat-nɣ. Ijder dis ula tudert-inu. Sḍis-iyi irna-yad s immut igellin baba-k. Ɣ yukan tinit ma d-iwali unad. Rkant ntala Itri ar managu. Ṭṭi irḥem Ṛebbi. Is nna tskart, ad as-d-nekk taggurt yaḍnin. Taggurt yaḍnin? Igan mamnk? Ad tinit i yinna-m ad tsaqsa baba-m. Han beɛda nagga ɣar ma illan ɣ ixf-ns. Ukan iɣ inna ih, han ur a nkk ɣunck ad la id-nsawal. Iɣ inna, ad ur zlfɣ idammen ɣ udem-inu. Mac ra izlf ul-inu. Cqan nit a irḍu umɣar s iwis usyax. Max ma yaɣen tasyaxt? Ur tga tawuri, tg ṣṣniɛt. Taw, taw! Lmɛellem ad t-igan d walli iskren tiɣenxalin tanbalin. Imma walli iskren alkawsu, raras Ṛebbi ɣ iɣzdicn. Taw! Lmɛellem ad t-igan d walli iskren alkawsu d usemmaw d wawellu d tgursa. Iɣ ur icca ufgan ɛemmren aḥebbuḍ ar kiɣ cebɛan, ur a-nn-ig lebɣi iqejdawen-nnek ḥetta yan. Taw, taw! Brr, a lḥerfa! Wa nɛemmer aḥebbuḍ s izi ugru d waskar n teqlit, ar yadli ttinin ayt Tznit. Ufen bedda waman lli ssirt udem-nnek willi teswit. Taw! Nnan-as ma k-ixṣṣan ur timelsit, inna-yas lkemmit. Lkemmit, nqert iṣfan, iɣ turi ssilyan izzez-d, ra icc, isu, sul ici-d lxir. Imma kiyyi bu waɣan lli ɣ tugelt ma mugan, ad smunan izan. Taw, taw! Ur akk iga ubaɣuɣ yat lliɣ isel, is lliɣ immut. Abaɣuɣ! Abaɣuɣ ad lli teẓrit, hann asafar a gis illan, i walli ur issin zud kiyya ccmutit. Yako! Imma iqjedran, man asafar a gis? Iqjedran d lmelguf lli tḥeqret. Kiyyi ukan ur da t-iḥeqren, lli t-isengaren d ussan-nnes tagult ɣinni igellin. Wad iɣ tbexxert ɣ tgemmi, ur as-ttikki ɣir d mura lgmaḍ aseggas. Akaya ya bifadden. Iga leɛdun i lgmaḍn. Axtan aɣzut ɣzant a bi imezgan. Mac lliɣ isul, imma ɣilad lliɣ immut. Ur sul iga leɛdu yan, wala isala yan. Taw! Allah iɛawen. Amin, a Rebbi a tudert. Ma ssergis awla bi qejdawn ada? Amin, a Rebbi. Ar telwa ḥetta duli. Lmɛellem ad t-igan d walli iskren tixenxalin tanbalin. Imma walli iskren alkawsu, raras Rebbi ɣ iɣzdicn. Taw! Hakada a Dda Lmeḥfuḍ, hada tay d uɣrum. Ma iga uxenxal-an? Tenna inna wi tusiyaɣ, hati lḥma iraras i uḥbub lli as-inḍren. Slit i uṣbiḥ-nna lli igan yugurtent. Ara lefḍur-nna. Waxxa a dadda. Taw, taw. Nqqur tiṣfan ayad. Managu izreb i rad tt-isurriɣ? Iɣ ur tzerbt a yelli-s n midden, ɣar qqel zi s ɣinn yan imik tawit dim. Uhuy, ur iyi-d-yaɣ. Ttuɣ, tenna-yak immi ad ur tlḥemt s tutiya. Manwa? Anaw ad n nqqert, ur iga ad tlḥemt s tutiya wala s lmimmit. Ma s ra zzay lḥem? Nqqur tiṣfan. Zud xetta. Hatti. Ur dis ixlḍ wannas wala jjut ka lmizan. Awal a ittuzan, yaɛni ma nqqert ur telli ta ad ɣ iffuɣ wannas. Zayd a tudert, lkem lhemm-nnem. Ad am-d-idiwaɣ a xalti Tazwit. Taw, taw! Lemɛellem a t-igan d walli iskren tinxalin tanbalin. Imma walli Leḥma wa iqejdawen-nnek teqqent imi-nnek. Imma zund uṭṭuf n wazar ay iga bi ijerman, iɣ iggis ur d-iwi yat, iɣli wakdalik. Bi iqejdawen. Wah, taw! Lmeḥfuḍ. Wa Lmeḥfuḍ. Ma trit? Riɣ ukan a dda Lmeḥfuḍ ad ak ḍalbeɣ yat tɣawsa. Meqqar n gigi yaggug-iyi. Yaggug n gigi, aẓ-d gigi uhu. Iɣ d ad as dari tuckit, wallah ur dari tsakat aɣenbu. Sawa ka bi iqejdren ad ar tessent ma rad ak iniɣ. Atay. Atay, rwaḥ dari s tgemmi rad ak sirs ssirdeɣ. Ur d ɣer yan lkas niɣ d sin. Ini a wa ma rad tinit, ukleɣ fell-ak sidi wassay, tajda ad nessen mani iga akka lkas ad n watay. Hu ma rad ak ttiniɣ a Lmeḥfuḍ. Ad ak ur ttutuleɣ. Ɣar ffuɣ gis, ur tizi ussutl ayad. Tinit ma rad tinit, tlkemt iqejdawen-nnek. Riɣ a yi-tstult makan s zzman. Hay! Hakka was bi iqejdawen. F ssunt n Ṛebbi d Ṛṛsul. Awa ma rad ak iniɣ. Ur taṭnaẓit ayad. Uhu. Zzman ayad. Yyah. Iɣ ak tella ɣ rrezq, ma d ssugreɣ nekki iɣ nniɣ uhu? Ma d awa tinit a Lmeḥfuḍ. Heyya ra neg iḍulan. Zun nekk a bihi taxsayt. Mac han ṛṛay ur igi win waḥdayi. Akka ur tjeggert ki. Imma inna-k, tamddakkelt n tgellint i inna d adli tga, ur ra yi-titrar. Waxxa, amma tafruxt, ur ad tefk ṛṛay-nnes, han agma nettat ara itahl ur d nekki. Kullu ma yan li s-tennit iṣḥa. Kik ad adli ksuḍ ɣayd g taẓẓit ɣ wanɣa. Taẓẓit ɣ wanɣa? Ma mukriɣ-a? Trit tafruxt f tudarin-nnes. Tskert ɣ mkelli kullu skarn midden. Iɣ ak tella ɣ luḥ Lmeḥfuḍ, han ḥetta yan ur awen-issugir amya. Uf. Wakk, wakk a Lmeḥfuḍ. Ma k zaɣ ara fell-ak tseggunfust-a? Wakk, wakk a Lmeḥfuḍ. Tḍert nneɣ tesraft? Uhu. Is iyi-teẓmit lliɣ tɛdelt awal? Ur tin gik tamɣ. Acku s drus akenni talgammert. Inna igellin Lḥajj Belɛid, ad t-irḥem Ṛebbi: War laman ar issiwid iɣ a isawal. Icqqa ukan usafu iɣ ifay lbaṛud laman. Afgan kullu ẓer ɣ ucimi ṭṭafsin lbiban. Iɣ nsa s-tduqqert taggurt n wafulki, rad tagmt lxir ar dak ifiḍ. Iɣ nsa s-tduqqert tin lɛar, rad tagmt ccer ar dak iciḍ. Heyya ra sul nctrk idammen a Lmeḥfuḍ neg iḍulan. Taw, taw! Cewwer ad ak-nefk ɣer lkas n watay. Wahya limurat ar tasestwant. Bismillah. Bismillah. Wah! Wa lkas illan d ixf n Saɛid. Malik! Ad ffɣen killi wis usiyaɣ. Awa hat ad allit s iqendarn. Ameẓluḍ ay ga deg war umɣar i yimɣaren. Allah waxxa ar iɣama ɣ ddunit waḥdut, ur tt ittawi. Awa nekk nniɣ medden is gan yan. Tawuri d lerzaq ka tn isnaḥyan. Imma zud ɣwan, zud ɣwan, afgan a kullu gan. Zud asyax, zud amɣar. Ahay, afgan ar iga yan. Ula igḍaḍ ar kullu ttaylal. Waynni ur tskiddit ɣwad d ɣwad. Lbaz gan lbaz, flillis iga wayaḍ. Nekk is ka nniɣ, afrux ur t akk yaɣ yan. Iɛdel ig tagadda-ns. Ɣwaɣs, iga tagadda-ns. Mac ur tt iga ɣ lhimma. Ula ittemluẓ ukad lebxur. Ula sar imun umezluḍ d unemɣur. Aleqqaɣ i tegrurt, ikru dar jjeb. Hawa nfulki, ma la ttinin midden? Ma d asn a ttinin? Ad nani tahlit trit ihya, ad asn isaɛd Ṛebbi. Ahay, ar ad ttinin, d ifa umɣar Ɛumar illi-s tihiyya umezluḍ, acku ikṣuḍ ad as tbur, ɣikelli as tbur illi-s lli t-yugren Ɛebbuc. Awal iggran, win ka iga, kiyya igan baba-s. Awa iga rriw-inu, ass-a sul usfeld ɣ tjemmaɛt-ad. Ifa Ṛebbi tudert i lbaz a illi ɣas meddint tmalliwin. Allah ur akka ɣ illi umezluḍ, meqqar ra immaqqar igenna d wakal. Azul a Tihiyya. Azul a Ḥemmu. Azul, azul. Zayd ɣer di baba-m. Ini-as ad ifiɣ n ikerwan aglas, ffɣen lɛelf ufunas, giɣ ifri g uḍerras, fiɣ n Ssid Ɛli Lɛerbi, as t-if i gma-s. Issen ma d am-ttiniɣ. Ad dduɣ a Ḥemmu. Awi ccur. Nqec ssuq tiɣula, ẓebreɣ zzayt ɣ izdar d ufella, felɣ n tigursa i umzil awiɣ d iwella, sliɣ d lamin nnan-i ur ɣin illa, awa hayyu ckiɣ d ɣila. Ma sa teqqelt, ar d-iḍri lsinu! Waxxa, ay ftiɣ a Ḥemmu. Waxxa, ay ftiɣ a Ḥemmu. Tfu! Ka tga ddunit m leɛkus, yan trit ur k-ira, yan tagit ikkes allen-nnek. Baba, baba, baba. Ihna lḥal ata. Sar d 55. Ḥemmu yanna inna. Tumẓin-an ad brint neɣ d taneɣda? Neṣṣ a ibri, neṣṣ taneɣda. Mansa s lhamli? Hati ɣ tmeṣrit i imezzan. Ay ddiɣ. K-iɛawen Ṛebbi. Ḥerra baba, han argaz ar itteqqel. Izda inna, ur iri s-tifki itri. Awa hat ar sflit a yelli. Ur ssneɣ ma n ssunt iḍfer, ula ma n leɛwayed. Ar itteqqel ḥaqqan s dars isiggel lqayd. Ṛebbi as t-irɣudn. Nettat beɛda llan imsiggel. Ma nekki walu. Uṣṣayna ɣayad-inu is iga isekkiren. Iɣ t-iqqel ḥaqqan. Wah. Iɛma kullu Ṛebbi irgazen s ɣunck-a? Ẓri Zayna. Ha tawenza. Ha afulki. Ha tiddi. Uhu, yinna. Illa ɣin kra. Ḥemmu! Ḥemmu! Nikr ɣinna mi lluṭ. Tgent yadda? Azul a Sidi Ɛumar. Hati fiɣ n ikerwan aglas, ffɣen lɛelf ufunas, giɣ ifri g uḍerras. Ṣafi, ṣafi. Tskert tanyaft. Lɣellat ɣin ɣar ur d-yaɣ. Awa fi kra n twuri ma tskar ɣa Sidi Ɛumar, ay da ɣur yawiḍ. Zayd, awi-d lebhimt. Tgt-as lqecṭa n temẓin ugrur. Tawit-tent s uzrg ad ẓḍint. Iɣ di turrit, teslit d irḍaḍ mani ilkmen ɣ twuri. Kiɣ ddarsen ula ntni, tuɣ akk. Mani ilkmen? Awa, ar tneqqacen tilin walanin asif. Imma tumẓin-an, abray neɣ d taneɣda? Nṣ ɣika, nṣ ɣika. Imma managu s trit ad ujadent, acku iggut ma ɣin yumẓen tawala. Riɣ-tent ad iḍgam. Zayd, in-as ad zzizwin umɣar. Yallah, qsas! Waxxa Sidi Ɛumar. Azul a Itri. Azul a dadda. Mak zaya? Ẓriɣ-k qellben dark izmaz. Ar tawst lweqt ṣṣber. Han ṣṣber ifulki. Ifulki ṣṣber, maca da ur iga asmun i tdallit. Mak is dullan a Itri? Ma is dullun yan amr ixf-ns. Kiɣ nrmi mad ukan s nara ɣar ssenwa. Izd luṣit i igellin ufqir tut-tt, ad ixṣṣa a ɣ ntahel. Ntyaqen-as id lkenz-an ma s a nteqqen. Taguḍi n baba testu yaɣ ṭṭmeɛ. Maca ar ttinin: a yerḥem Ṛebbi willi mmutnin, ig lbaraka ɣ willi sul llin. Imma luṣit, han irwas izgiyen as tt-ittun. Imma nekki iɣ d ur siggleɣ azekka, rad siggleɣ tadeggat ad sul. Ur ttuɣ yad. Nekkini dar ukan ttsebbibeɣ iɣ t inna Ṛebbi. Mad awa ttinit? Matta tambarkit ad ra ig lḥal? Wa nekkini ar ttiniɣ tihya illi-s umɣar. Hakka wa! Illi-s umɣar akk! Awa gma ur tcewwert. Is nit tmezrant ma ttinit? Max a dadda, ma gis? Iɣ d iqqan yan a yakwi, yakwi taḍḍa n giwin. Ad ur yakwi ɣif rad nṭalla ɣ tiri zaman. Manag uzar a gis tsawelt? Awa iɣ t yumr Ṛebbi yan ɣ ussan ad nit. Nit, nit. Wahan ad akk ur jrut i wuccen. Max ma ijran i wuccen? Ar a sidi Berḥennan uḥnin ir ttinin, ikka-tt-in yan wuccen meẓẓin, igan aɛezriyan. Ar ittelli ɣ yat tagant, s lli ɣ nn-yunni yan yifri uskayin. Gis uskayin d tuskayin, d babat-sen d mat-sen. Awa ffuɣen tarwa ar ttehḍaren ɣ imi yifri. Lḥaṣil, uccen-nni iẓra-n gis-n yat tuskayt meẓẓin igan tagadda-ns. Iri-tt i zzman. Iddu dar baba-s, inna-yas a yid itsiggelt dar uskayin. Aywa, idda za baba-s isiggel-as-d. Inna-yas uhu a yiwi. Ɣwin gan idammen-nneɣ, neg tarwa id ben ɛemmiten. Mac ɣilad iɣul-iten lkibr, ur rad dinɣ skren yat. Inna-yas uccen-lli, iɣ ur trit a baba a yid tsiggelt, rad dduɣ waḥdi, ḍalbeɣ-t dar ayt dars. Awa, idda za waḥdu tisiggelt-i. Ɣikann a isker. Idda uccen-lli s yat tmda, issird gis aylli ɣ iga miyyan ɛla xir. Icewwren sersen. Tuskayt-lli d aytma-s ffuɣen-d ar reqqan ɣ tafukt. Ɣar ẓrant, akwin gis. Ar ittazzal uccen-lli, ar ittazzal, ar ittazzal, ar ittazzal, aylli ɣ a ittaru yat ɣ iseddi, yat ɣ berra iseddi. Awa lḥaṣil beɛda ifelt-asen. Ikcem-n s baba-s isri kullu. Inna-yas baba-s aywa, is qeblen? Inna-yas uccen-lli imeẓẓin: Wahla baba, mak za yujjan akka tsawelt? Allah akbar, a s iɣẓan. Awa nekki, ha imezgan-inu. Awa, as-thelli ajyan ɣ ufus n Ṛebbi. Imma nna igan rrezq ur ira aman. Ma kina dadda, mani ɣ t-inna Ṛebbi? Tudert. Ultma-s n Lmeḥfuḍ Aɛeṭṭar. Ubrik. Illi-s n Drawc. Drawc. Hati ɣwin a yegguten. Ad tent-ka isexxer Ṛebbi ki. Amin. Iɣ nsecca imekli, ixṣṣa-yaɣ a neftu s teɣzut a nagg s wakal. Han wanna ur ittaggan s wayda-ns, ass-nna tira ur ra t-yaf. Uẓant a dadda. Ɣana gis. Wa iɣ ẓrint takẓint slitiyin. Ad dɣin nbren. Ɣwad a tt txlat tamnt taḥurrit. Ar ss tfḍart. Taẓumt fllas yat ssaɛt nɣ snat. Ssutn fllas ka usekkif irɣan. Iɣ tt isdumt sin wussan nɣ kraḍ, rad tctta s ablaḍ. Yallah, bismillah, fru. Bismillah, imikk n lburuk. Ay! Lburuk? Max a gma, smmugriɣ-ak? Ad tark d 140 n rryalt. Max ur ggurn a Ubrik, irḥem Ṛebbi ma k-idfln. Zayd sul, zayd sul 140 n rryalt. Tram ad tjjim ɣar s rrḥmt. Han a gma, ur da irḥem Ṛebbi a ra nn ɣ ugdur. Bismillah. Ay ixlf Ṛebbi. A bu flan, uran dark ɣid itffuɣ yan ar gis ẓẓm targan. Awa zayd, awa ntta aẓebbar ifl dgi nekki bu mzwi. Awa Dda Lmeḥfuḍ, iɣ nit nit aẓebbar. Lmeḥfuḍ, sliɛt tamaynut. Ma iga ɣa? Uxsan n uzeɛḍuḍ ayan. Ma mugan dɣ ntni? Iggut ma mugan. Gan-i lqubul. Iɣ tugult axs n uzeɛḍuḍ, ra kullu tɛezzu dar midden. Taɣawsa nna s tftit ra stt teqḍut. Igi dar lmexzen nɣ d mani yaḍni. Ma k sa issan? Awa sidi, ur a ss a t kerkasn k iqecban. Ma k sa issan? Isḍsa-yi cayla ɛebbu lmzlg. Tẓrt talbeṭṭaṭ tɣama zzit tyagal. Kra mu tslat kiyi tgdd ɛebbu. Ad aɣ ikkin jja Ṛebbi. Ur a ttamnt. Ma ra ttamnt lkzdabat? Waxxa kiyi zeɛḍuḍ-ad lli dar 22 waxs, gn-as taglalt ɣ umggerḍ, serrḥn-as taɣellabt. Man gis tunnit? Aznbu nɣ d tummit? Ha? Ma d agdukwan da igan ahḍar s dari. Amma kiyan ur ak id-ittawi afulki. Uhu ya Lmeḥfuḍ, ɣid s lgddam ur illa bla ntta. Is ka riɣ ak saqsaɣ yak ur turrit ɣ wawal is tnnit. Acku iɣ t inna Ṛebbi, lxmis ad d-yuckan ad nniɣ, anna ckiɣ ad sigglɣ. Hya ur d-yaɣ. Awa sidi, ay saɛd Ṛebbi rwas. Lliɣ k tra tfruxt tqbel kinnas. Lmeḥfuḍ ur dars ma ittsmad i wawal-ns, wala isnaqs-as. Ma d awa tinit a Lmeḥfuḍ? Laxbar ɛdlnin ayan. Lmɛellem a t-igan d walli iskren tixnxalin tanbalin. Imma walli iskren rkawsu, rras Ṛebbi ɣ ixsdisn. Taw, ur d kiyin. Kemmi kaf ṣebreɣ i tmariwin-i, riɣ i ɛebbuc iṣiḍ, ya Ṛebbi zayd-as iṣiḍ. Ula s ula ajeḍḍiḍ, ya ɛad wa ɛad irru. Hu mani s tnnit ɣilad illa gis lkenz ad lli s inna igellin ufeqqir. Ḥtta ur aɣ imla a t irḥem Ṛebbi, man taɣult ɣ illa ɣ tɣula n teɣzut. Is d ti uẓawaḍ nɣ d tin tagut, is d ti iffus nɣ d ti ẓẓelmeḍ. Wa ma rad ak iniɣ a dadda, ɣalli mu tesfelt am ur sfeldeɣ. Yalla zayd nk taɣult ad isdar. Zayd, zayd. Mla-d is ka tnnit drusnt tɣula ad n teɣzut. Wa ma rad ak iniɣ a dadda. Nekki sul ssneɣ lkenz ad marra ig. Is d ibuqqal, niɣ d igdar, niɣ d. Nekki nniɣ ur ra iga ɣar kra n ssenduq ittutn s wurɣ. Mac inna aɣ, a t irḥem Ṛebbi, ittimlak. Kiyya ukan tizi n Saɛd s tanna illan. Mac ccer d izwarn iga t littihal. Awa nekk a gma, askkar ad tsiggleɣ tudert, tsiggelt ula kiyyin tahel. Imalas ad sul ad d-nldi lkenz. Ad ur nga ur ar d-awen id wac laxbar ssayent, nsqurri ɣin nekkni allen. Tɣẓant a dadda. Is ma tskart? Ha. Yallah, izan naggs tɣulan iẓẓelmeḍ. Yallah. Wa Ḥemmu axemmas, wa igneb da iṭṭas. Wa Ḥemmu. Irra, wawc, aɣyul. Wa Ḥemmu axemmas, wa igneb da iṭṭas. Wa Ḥemmu axemmas. Tafṣayt agar amud akk n idurun wis useggas. Mani ikka uɣyul? Wa akk ifta uɣyul. Wa Ḥemmu ma d ak-laḥ? Ya uɣyul ur t-id-teẓram? Manik a iga? Manik ra sul-ig? Aɣyul d uḥlas d ucwari. Illa gis yaw d umgirḍ. Mani amuk a ihwa, imi Ṛebbi gis ur ili ḥetta ujḍiḍ. Ha, ihwa ɣi. Ɣi. Ula ɛndak ur idri ɣi ula ɣi, is yiwen iɣi. Ɣi. Aggig ur tṣal Ḥemmu. Ur idri ɣi d ula ɣi, is yurri dar uzreg. Nfassayat agar amud, akk n idurar wis useggas. Nekk a igan aɣyul bi imezgan, lyawn itsellan. Wa akk mani ikka. Kur, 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 kur. Baba, baba. Ihenna lḥal a ta. Iruḥ-d Ḥemmu weḥd-s, ifel-n aɣyul. Iruḥ-d uɣyul. Ifel-n aɣyul. Uy, ifel-n Ḥemmu a baba. Wakkak, uḥcuma. Ur sul nssen manwa ifel-n waya. Aɣyul igla aɣyul. La ḥula wala quwwata illa billah, mani ɣ-n daɣ iwi itsem lgufad. Ad ugan a baba tsiggleɣ, mani ɣ-n igen, snekreɣ-t-id igellin, uḥcuma. Ackid. Kcem a kem-isgen Ṛebbi ittukem. Acmuṭiṭi ihiyyaḍen. Ɛbuc! Wa Ɛbuc! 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 Wa Ɛbuc! Ḥemmu! Illa ɣin uɣyul, illa ɣin baba-m. Illa ɣid baba, ili ɣid uɣyul. Iruḥ-d, zayd ɣer-as-d. Uɣyul! Ɣer da tay Ṛebbi baba-m, numen s Ṛebbi, wa akk, Ɛbuc, rid aɣ izzug ssraft. Zrez a Ḥemmu, is didi icka lqḍib-ad? Wa akk, kra tejra gis, kra tehḍer dis, ɣer da tay Ṛebbi baba-m, a nẓer ma s a t-ntfukku. Ini izwar, manik a nsrk iga lqḍib-ad? Tfulkit, zayd a taka. Tanemmirt i flujjan a Ḥemmu. Awa kcem-d. Tfulkit lallat lmerza s tallunt. Ṣafa lgammert, yufk uɣyul, issent kiyyi ur tgit man iswalayan i dar temẓin ula dar walim. Fi a sidi Ɛumar laman, mlɣ-ak ma illan. Kkiɣ-d azrg, zdiɣ di tumẓin, ɣikelli s iyi-tennit. Nṣ iga ggurn, nṣ iga ibrin. Gliɣ-d aɣyul-inu, ctikrtik, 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 ya imik, zlmɣ nn itri, d gma-s, acku kkiɣ di taɣzut s uɣaras. Is dis ur sflit neɣ dis ttut? Nniɣ-ak nzreb s iẓid. Tessutelt-iyi-d ɣ teɣzut? Mlad a sidi Ɛumar izd ur sliɣ taɣzut, ur ad ak-d-awiɣ laxbar ɛdlnin. Max, man laxbar ɛdlnin jju tiwit ak ɣassa wis sin? Sawel, ma tgan? Laxbar n lkenz, wurɣ d nnuqqer d lyaqut, ɣ wakal n teɣzut. Manik? Lknz ɣ wakal n tɣzut? Ih. Tḥqqaqt? Tckkit sul gis? Ma isrkkan laxbar. Adr imi-nk. Ih. Ḥmmu. Ḥmmu. Sul. Issent a Ḥmmu iɣ ṣḥan laxbar ad is a ttinit, rad ak fɣ illi sul skrɣ gik lamin n tɣzut. Ar ɣinn tllit ki ɣars lknuz. Iɣ tskar, kkst nit i tssnt ma k id iqqan. Tasraft d uɣrum iqqurn d waman. Uhu. Tiklit ad tasraft waḥdu, iɣ mmussnt tkrkas. Tikrkas a sidi Ɛumar ɣman. Nniɣ-ak lknz ittuḍman. Yat tɣawsa yaḍn a Ḥmmu. Ma tga? Awal a iɣama gratnɣ. Ad ur iffuɣ d imi-nk. Ad ur tnnit mqqar d uqccab ad lli tlsit. Aɣar thnna sidi Ɛumar. Imma tilli umna tmɣra managu? Tizi nna ɣ nɣza lknz, ad ur awin tarwa usiyyax. Iɣna-k Ṛebbi iɣnu-yaɣ. Yallah, tinḍuf. Waxxa sidi Ɛumar. Lknz ɣ wakal n tɣzut. Waxxa. Awar fulki. Zɣ ass ad ass-nnek min tut lɛebd s berra, rad bbiɣ iḍarren. Wak, wak a weddi. Is ra zdat iliɣ lḥebs? Ur ad d-ikdart n ddukkal-nnes. Ur ad tfuɣ ad d-itzuzwu ɣ igran. Ad d-itzuzwu. Ccbaɛt ar trẓa ifadden. Wellah ya ass-n ad iwiɣ laxbar. Is tfuɣ ar kem d-issmuneɣ. Temmalamt azuzwu. Xtad is ad teftar tesqar d umezluḍ, ar teskar ɣar larya ixf-nnes, kemmi ula nettat. Sqar ur igi lɛib. Awar galt ɣ tgmart tbur. Amklli tbur xtad lli s tt-yugren s imagaln. Tbur-id ɣ nettat. Ula iwis bi iqejdawen. Nga taḍsa n teqbilt. Nekki s akka nniɣ, lkibr ḥrm. Tadallit a nnur d lkibr. Awa wellah ur tt-ittawi. Ma d kkiɣ lliɣ ɣ iggi wakal. Iɣ mmuteɣ, tfetti lma kemmi ḥetta i yimentri. Awa beɛda ya lkas watay. Ḥaca ma ɣatay ula tiremt. Itri? Uf. Tlit ukan sul ɣi? Wellah ar gigi tɣamat. Lɣid lkem ngar laxbar fell-ak. Laxbar ganin manik a tuda? Lɣ inɣa umɣar idammen ɣ udem-nk. Ur ira ad ak-ifti yal iɣ dark ur illa lmal. Iggalla iwis n leḥlal. Ur t-yakka bla iwis unmɣur zud netta. Gar laxbar ay d-tiwit a tuda. Ma ijdrn ul-inu, ijdr ula tudert-inu. Hiya lmal, anni gan iwttay takka tgrit hiya. Ṭṭmeɛ d lmal ar isengri mad ur ittngirin. Tɣẓant. War lmal, ur iga yat meqqar idder immut. Ifulki bu lmal, meqqar ixcen zud ifis. War timuzunin, meqqar iṣfa zun d ayyur, ur a t-ittiri yan. Ẓriɣ ixf-inu igellin. Ak isthenna Rebbi a Itri. Mad awa ttinit? Hiya tjra yak sul xta lli jran i wuccn. Tjra is ula daddat i wuccn ula t ubaɣu. Nkki ɣaylli nu nniɣ, irwas is iqqil Rbbi. Ad ak ur tjru xta lli jran i Brraj. Yah, tlla sul ḥtta din Brraj? Mad as ijran ula ntta? Iggut mad as ijran. Yan Brraj issusm-t ixf-ns. Iddu ira ad isiggl dar lbaz. Inna-yas lbaz iɣ tqblt ccruḍ i illi, hattin, a isɛd Rbbi. Afella wawal iqbl ccruḍ-ns. If-as lbaz illi-s, yawi-tt s isddi-ns. Awa, igḍaḍ ntni ar zwar bnnun isddi, fad ad ttihiln, ur zund afgan. Ar zwar ittihil, fad a itliɣ ma ɣ a ittzdaɣ. Aywa, ka d ddawr n uḥlay wahlli. Lḥaṣil, Brraj lli yiwi tislit, ifl-tt ɣ isddi. Iddu ad as-d-yawi ma tctta. Iqṣid yat truga, yamẓ gis yan s igra. Awa lliɣ as-tn-id yiwi, tnna-yas ma iga ɣad? Inna-yas imkli-nm. Tnna-yas wah, mi irɣa bu flan dar baba ulawn n iẓnukkaḍ d ulawn n tskrin, tawit-id kiyyi igra jjanin. Awa igan ṣṣaḥt Brraj lli ar d as-ittikzuz rrmman. Iluḥ igra-lli, iɣli-d ignwan. Yallah, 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 yallah. Iẓra-n kra n tskrin ar grrunt ɣ kra igran. Inna-d Allah mṣelli ɛlik, iffi-d. Tiskrin-lli sfndent i lḥess, aylent. Awa tssent lbaz nttan, yut niɣ ur yut, ar ittgllab yayli iɣli-d ignwan. Imma Brraj? Brraj nttan, kra ma t-id-ittḥṣarn bla akal ur llan. Ini yut akal. Iḍr-d, irẓ ɣ ifaddn-is ḥessa. Awa tislit ar tqqlilli ɣ trmi. Laḥ isli. Tddu dar baba-s, tnna-yas-t-in. Imun dis ar sis ttllin. Aylli ɣ t-in ufan, igudi ukan ɣ yan luḍa. Inna-yas lbaz mad ak ijran? Inna-yas Brraj: Yan ur iran a itahl dar lgdd-ns d umnid-ns, max ca ad rẓin ifaddn-ns. Issent a dadda tijmaɛin-an kullu lli s a ttinit, han is ak kcmnt dɣi ffugnt dɣi. Nekki hanni ur tahlɣ tihya. Alla ihenni zzman-ad ula ma t-id-ittekkan. Ittaṭṭaf Ṛebbi ɣ tasa wala ul. Wahya, iɣ tga ṣṣabt axsay, ar tekkat ɣar tama n tkinin. Ad ur ilin iḍarren-nk ɣ wakal, tjemɛat-nk d itran. Yan d ur iqqan a ijemmeɛ d wayyur neɣ itran d tafukt, ad ur jemmɛen. Ya wawal a illan. Wah, imma ccruḍ n lamant n teɣzut, ttut-ten. Ak ihenna Ṛebbi d lxir-an a dadda. Nekki ur tahlɣ talli riɣ, s wad a riɣ lmal ula tudert. Ak isserbeḥ Ṛebbi s lamant. Imma nekki, ra ittigi lrja-nu ɣ gr igenwan d ikal. Dadda, a isaɛd Ṛebbi. Acta, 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 acta. Hakka wa hak, hak. Awa xtta da igan yan dar ur illa lhemm taru-yas tinnas. Hattin teqqrmc. Taw, taw! Lmɛellem a t-igan d walli iskren tiɣenxalin tanbalin, imma walli iskren lkawsu, rar-as Ṛebbi ɣ ixsdisn. Taw! Ibba Yamna? Yugurtn ayad neɣ d skerksa? Ntan ayad a Ibba Yamna. Mani s ukan daɣ tnkurrit? D mani kan tgit? Zund ad din lḥemla yiwi. Hayya ɣar ndder ar dinna Ṛebbi yuda. Imma ya ufqir Ḥemmu, ma s tiniwt ɣ ntta? Tasawent. Sɣas lliɣ immut igellin baba-k. Ay uti ma iḍr, ma inker. Ih, a ddunit. Amdakkel igellin ufqir ay iga Dda Ḥemmu. Ṛṛuḥ d ṛṛuḥ. Ɣanna f njju sers tuggit. Aḥḥu kan. Yak ur imerret a Ibba Yamna? Uhu, beɛda ɣas ad ncekr i Ṛebbi. Iswa ukan yat tugmumt uzekkif. Lḥemdulillah. Iffeɣ ik tzawid dar ifeqqiren. Awa labas. Is ɣid Lmeḥfuḍ? Illa ɣin, mani ira? Maxa laḥjju ikulin ɣin kan. Aywa, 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 ɛaqd a Ibba Yamna imik. Ɛaqd a Ibba Yamna imik, kurt gnunit. A bab igenwan. Arḥem Ṛebbi baba-k. Amin. Iswala afqir Ḥemmu yat sga. Amin, a Ibba Yamna. Lmeḥfuḍ. Bismillah. Ibba Yamna. Mamnk a tgit? Uf. A bab ignwan. Irmi wafud a iwi ma f a itɛfu Rbbi. Yak ur daɣ srmurrin igẓẓaẓn lli. Han illa ɣid usafar iɛdln. Aḥ, inwa iwi. Ad ur nsntal tafukt s tallunt. Is ncib ɛla ḥdd. Ay, ma ɣ ccib iga lɛib, ad aɣ icib Rbbi f ṭṭaɛt nns a ibba Yamna. Iga-t kull wa iwi. Iɣ icib yan, ma gis isqsan ur llan. D wanna s ur tsawlt, ur ra srk isawl, ar iskar zun iɣ k ur ẓran. Acku a ibba Yamna, iɣ icib yan, ar gis ttagurn ɣar ismummuyn. Iɣẓan-am, acku ya icibn, iɛṭṭarn ka d as sul issflidn. Makka daɣ tra a ibba Yamna? Yak ur imrrs dda Hmmu? Dadda-k Hmmu, iga ɣaylli ira ig. Afd uckiɣ d kra iɣerḍayn. Ksn fllati luqr, ar kullu tftutuy tgmmi. Illa ɣid ḍidd nsn. Farina lli uhu. Kra s as cttan iwis n lḥlal, ar tṣḥun, aylliɣ llan ucti d ukan. Uhuy! Hati, ma ya iga zud zzit. Asn-t-id-tgga ɣ ubbic. Ad asn-ictc Rbbi kkrt. Rẓm alm ad amlɣ mamnk ad as tskart. Rad tsxnt imikk s ujrwid. Tamẓt s ufasi, tamẓt aɣrda s uẓlmaḍ. Trẓmt as imi s iḍuḍan. Tsabdut ma s-ngit yan snat tmqqa. Willi mqqurnin snat zik ṣṣbaḥ, snat tadggat. Willi mẓẓinin, yat tmqqit zik ṣṣbaḥ, yat iɣ ra ign. Ur ad tns ur tẓrt zud rrḥmt. Awa irḥm Rbbi laṣl-nk. Bismillah. Bismillah. Ak isrbḥ Rbbi a iwi. Ibba Yamna? Wah. Ih. Samḥ-iyi a iwi ma nzaza lɛaql. Hak a iwi yan 3 rryal a ɣid. Ara t-id-tgum, a ixlf Rbbi. Ak isrbḥ Rbbi. Ak kn-iɛawn Rbbi, ak kn-iɛawn Rbbi. A ixlf Rbbi takrrayt. Is da Lmeḥfuḍ rrbɛat ɣ tilli? Awa sidi baẓ. Issnt ak ma mu tɛjabɣ. Ar ttnaẓmɣ middn taṭnaẓit d isqurrin alln am nnkwn. Wanna ttiran ɣar ɣmkan ma mu zayga abla ṭṭnẓ. Awa tnɣit iɣrdayn s 3 rryal. Ay! Nik a yelli tihiyya tcct imikk. Wah, matta ɣik ad tgit? Ur sul tcttat ula ar km ittawi iṭṭs. Iɣ d Rbbi yuman ɣ-unck ad numen srs. Iɣ d afgan, numen f waɛli kn isngaran. Uhu ya inna. Ad as isamḥ Rbbi. Iɛma-t lkibr ijlu-yas aɣaras. Awa lliɣ kullu tssnt ɣ unck ad a yelli, ma km za yaɣn? Ur iyi-yaɣ ugayyu-nu a inna. Ay iyi-yaɣn d itri. Acku nekki ka issn mnck as ay ittiri. Man tinsi iɣ issn is inna baba. Ra tbri tasa-ns ijdr wul-ns. Niɣ inufl aynna ifka dar i ddunit. Tihiyya, ur km akk ihl ugayyu-nm. Ihl km itri lli ra km ittuɣ imalas isiggl d ɣ mani yaḍnin. Nekki ka issn tadusi n tayri n yitri. Amma agayyu-nu, nekki ssnɣ is ra ɣid igawr ɣar dburɣ. Zud taknarit uɛmmar. Ur as tt-ictta uɣrib ula ccan-tt ayt uduwwar. Uhu, ur ra ɣid neg taknarit. Nfis ar d neqqar. Nekki bɛda ur rad qblɣ ɣ unck-an. Meqqar giɣ illi-s umɣar. Zi kan nekki ur ifki Ḥemmu yan nit. Ax ma t-yaɣn? Ur iga argaz. Izd a inna, iraḥ d Ḥemmu? Ha? Itri. Wa itri. Ibbi amna. Jaf llah a iwi. Llah ar tbbim tiswin nnaɣ. Ikuman tin thiyyaɣ d nttat. Nna iyi inna-s iggul baba-s ayad ar sn tsmuẓẓl i lɛtubat n tgmmi ar tibbi. Ur sar sul tffuɣ a iwi. Awa ma rad am iniɣ a ibbi amna. Ur jju ssnɣ lmal is iẓḍar a irar asif tasawnt. Ibbin isura waman f tzznbuḥin ar d qqarnt. Ad tamnt s Ṛebbi a dark illan. Tissant izd arzaq Ṛebbi waḥdu a tn yaṭṭan. Uhu a lalla Amna. Ṛebbi ur a iskar axccan i ufgan. Afgan a izmẓlayn ar smmstayn. Ha ɣwad, ha ɣwan. Ha flan, ha iwis n ayt flan. Lɣirḍ a isngaran tafukt d itran. Mac akk ur ihul mayan. Ra yut unegmar t wakal, iɣ ur yut tallit taylan. Ur tbbit rrja-nk ɣ wakal, tagult ɣ itran. Awal kan a ibbi Amna. Imma nekki, talli-nn ur tamɣ ag ijran. Llan dar Ṛebbi meqqar tkrif yan. Agul rrja-nk ɣ bab igenwan. Afad taylalnt, da trusnt. بني يعقوب مولاي إبراهيم، أنغ ig Ṛebbi lɛwan acku neḥtajja-t. Wanna iran lhawa ad iddu s kraḍt tmizar, iḥaḥan s taṣṣurt, Tiznit wala Agadir, dinna ɣ llan ihwawin ula merkter. Wah a Lmeḥfuḍ, ur tgiwrt akka d ɛun midden. Ɣar ccit imekli, ar tɣawrt akka tnḍrt. Ur d awa ɣikan. Ha. Issekr-aɣ d yan lxelq ay d-yawi kra n lḥella ɣ tḥennawt. Aywa. Ha timsal d-isens ur ta taxsi mi kra d-isemzigil. Ini ftan leɛdul. Ccan medden swan, aran dɛun, krgatin ikmel hemmen-s. Imma tafqirt tudert ruḥ-ns. Mani rant? Ar ssirent ifecka gamli, iḍerren-it leɛbar ɣ ixf-inu. Leɛbar igan mamnek? Rak issusem. Sawel a waka. Amma leɛbarat nekki ur ad-tggan abla Sidi Ṛebbi tin kuyan, tin ubahra, sawel zad ak daɣ sfeldeɣ. Nniɣ-asent iɣ aruden irukuten imekli, tgimt-n gis-n imensi. Yan ṭṭajin afullu-s imkken illan d ixf-ns. Necc imensi, ndɛu, tɣama teslit ɣ tgemmi urgaz-ns, ad d-yawi Ṛebbi sslamt. Nekki adli, han kra n tmeɣra neɣ d kra n taqqurt, ur dari lxaṭer-ns ula ẓḍarɣ-as. Tadeggat imensi dari ɣ tgemmi, ma s-tennit? Ma rad ak-iniɣ, nekkni nit han ur nuɣli kra n zzazat. Ɛafak. Aylli isḥellan tamɣart-nnek, hati teskert. Ih? Ya, taɣti tesxsert. Ma s-tt-igan a gma Lmeḥfuḍ? Tislit. Ma s-tt-igan? Tafruxt. Ih. Kiyyi tgit sul aɛezri, ur jju tgit zzman. Uhu. Awa, illa imil fell-ak ad tɣersi, tɣersi n kuz iḍarren. Hamma fullus, hati s iḍarren kan. Hati ur d-yaw fullus am uɣers ɣer lɣcim. Sin. Maxa ur d kuz iḍarren. Ad akk nɣers nekkni akk ikraḍ. Gin sḍis. Ma k-yaɣen? Awa sidi lwijab, itters-ak ɣer figgi yiles. Ay sɛad Ṛebbi, tadeggat, ɛyin dar imensi. Ar bda ttiniɣ a Dda Lmeḥfuḍ icceqqit. Zziɣ d agma kiyin. Lmeḥfuḍ. Wa Lmeḥfuḍ. Ibba Yamna? A bab igenwan. Aywa, ɛaqed ixef-nnem a Ibba Yamna. Ẓrit tugt n baddas d uxsay ɣ meẓẓi ma iskar iɣ ad ittimɣur yan. Awa ḥtta kemmi, ɣar serrḥet ad lliɣ inti imi iddut nxar sguṭṭit ɣ tgemmi. Wellah ay war tɣẓant. Kullu ma tḥḍit ra t-taft. Ar afud. Iɣ t-tḥḍit, ass-nna titrit, ur ra t-taft. A sidi wassay. Isawin meqqur. Tiqqen a Ibba Yamna. An ur tmeqqurt walu. Imi ugerzam, imma ddunit, is tnḥaca tḥaca-yaɣ, ad aɣ-yawi Ṛebbi ɣ tifawt ukan. Ay! Ma xer krir ad aɣ-yawi ɣ tillas? Ma akka daɣ tra Ibba Yamna ukan. Hada iwa Lmeḥfuḍ asafar-nnek. Imma walu, iɣerḍayen, ur asen-nekki man. Ma mnek walu? Ur tn inɣa? Uhu a yiwi, ur d ɣikan. Is ad tagwin tarwa n lhemm ad rẓmn imi. Ar tinit is gisn jjɛrt. Aya ibelda illa inna ibba Yamna. Yah a yiwi, ibelda ad gan. Llan unct idukan. Mzriɣ d yan ṣṣbaḥ ad ɣ usarag, illa ugayyu s unct n lmeqraj. Kkes as imik, kkes as imik a ibba Yamna. Sul wi wanas. Is as akk tzayt. Ṣafi, ṣafi. Ur iyad lli tnit iɣer da ibelda. Arak a talbeṭṭaṭ nna. Hak a yiwi. Ak ihdu Ṛebbi a ma. Han mlad is as tmlit man anaw gan, rad am if asafar tn inqqan. Sfeld, sfeld. Anaw anna a ibba Yamna, ur gis issugr la lmenzaf ula ssem walu. Ad asn zaygan a yiwis n leḥlal. Awa ɣila bḥra jju tsawelt. Iga isn, wanna tumẓt, imẓiy neɣ imqqur. Tgt as taqqayt ar d-ttakin s wallen. Ad t tnɣt. Iwaka, iwaka, iɣ immut? Iɣ immut mana iwaka sul. Luḥ t inn berra ar daɣ tllit cwaya. Awa hadda asafar lmliḥ. Irḥem Ṛebbi ma k isɣran. Iblis, tcekkit sul gis? Lflus? Wallah a yiwi ar dari iḥrem lqerc igban. Ɣar zayd a ibba Yamna. Ar tiklit yaḍni. Ak isserbeḥ Ṛebbi a yiwi. Ak iɛawen Ṛebbi. Ibba Yamna. Wa ibba Yamna. Aɛeṭṭar. Bismillah. Is d tiwit i Ṛebbi kra lḥenna iḥerran? Hati, ar nit sul tfettu. Ra zarb as tt kduɣ. Ur teḥtajat as tt tkdut. Tin tḥennawt aya. Hak i Ṛebbi f id gis yan imik. Bismillah. Argaz nnm iga amdakkel igellin n baba, ig zud gmas. Ḥad, ar ittini, ufiɣ lxir ɣ igellin usyaɣ, ur t ufiɣ gma. Dadda-s Ɛli, ad t irḥem Ṛebbi. Ha, zeɛma ur a fell-as iḥebbu yat? Awa njemɛa nit, yawsa-aɣ Ṛebbi. Mit za? Ml-iyi a ibba Yamna. Is illa ɣ ixf-nm is jju yas isawel f yan lkenz illa dars ɣ wakal n teɣzut? Lkenz? Ɛad. Ar tsiḥit a ibba Yamna. Ha, aywa, aywa. Is as inn teɛma iɣ illa ɣ wakal n teɣzut? Mani gis? Awa a yiwi, nekk izka dars iwin imezganen awal an yawas. Imma mani hann ur iyi t imla. Inna-yi iga sser. Ur ra t mlɣ abla i tarwa usyaɣ ssin. Yugurten d Itri. Ddu-yat dars tseqsamt. Waxxa. Imma manik ann iga igellin? Is t yuki lḥal? Awa iḍgam ma ila wass ar itfewwar s terɣi. Ur akk sul imzalal. D kra isbuxrurn, tusut. Illa akk islaḥ awal. Ad tkaki iswala Ṛebbi yat tesga. Uhu, uhu ya ibba Yamna, ad t injja Ṛebbi. Ini-as. Ma rad as iniɣ? Nniɣ-ak nit argaz ur akk iɛaqel. Iɣ d iɛaqel, tsellmet fell-as. Tinit-as, hati ra n-das ackiɣ nekki d gma. Iseqsa gitul lxir a yiwi. Ad ken iɛawen Ṛebbi. Hakkak. Tejla nufa-tt. Itri, azul a yiwi. Azul a Lalla Ṣfiya. Tudert. Wa Tudert. Nɛam a inna. Is nn trujda aylli imensi? Iyya a inna. Awa ack-id ar ɣi. Skus a yelli. Awa sfeld-iyi ma rad am iniɣ. Ma d awa tinit a Ḥemmu? Hiya ɣilli ɣ illa lkenz, is nn themmu? S imezgan ad lli ra icc wakal a Sidi Ɛumar. Mac ɣikelli s ak nniɣ, Ussan ad Hemmu ur bahra iɛaqqel. Kiy ur nuḥil. Hemmu, iɣ t ur yuki lḥal azekka, rad t yakw inni ifaẓn. D iɣ akk immut yaɣ nn arwas. Lkenz iffuɣ d ccek is illa d is iṭṭuḍma. Awa ɣilad a sidi Ɛumar lliɣ n tiḍman lamant. A ur ttut ɣalli didi teskert. Ma dik skerɣ? Ih. Ay tefti llik s zzman, teskert gigi lamin d ɣzut. Yak ur dis ttut a sidi Ɛumar. Uhuy. Kiy ɣilad a Ḥemmu, yat tardast a nsul tagad lefjuj. Man tardast sul a sidi Ɛumar? Ad tluḥt ameẓẓuɣ d yiḍ d uzal. Tesfelt i kullu ma d-nnan. Iṭṭ, ar tamt tgent abadan. Ad dduɣ a sidi Ɛumar. Zayd. Waxxa sidi Ɛumar. Manik a gma rad teg jẓert n lkenz ad? Ax. A si lhemm i tgemmi-nnem. Ar teslit s urgaz-nnem. Acku tamɣart, ɣikelli t-ixṣṣa ad tawi rrḍa n baba-s d mas, as t-ixṣṣa ad tawi rrḍa urgaz-nnes ula netta. Fkiɣ-am rrḍa yelli, ar tluḥt alim nger igdar. Hati zzman, gis ussan ɛedlnin, gis ula wi leɣyar. Tesfelt-iyi a yelli? Iyyih a inna, ay kem-yajj Rebbi. Itri, mani trit a yiwi? Ha imensi yujad nit, yugurn d lmeḥfuḍ tizi n 2. Sekkus a ndr imensi. A ɣar a ken-iṣennef Rebbi a Lla Ṣfiya. A ken-ihenna Rebbi. Belleɣ sslam i dadda, ula lmeḥfuḍ da netta. Tinit i dadda, han Itri ixwa tamazirt lli as ur ifkan walli ran. Had texwut tamazirt? Yak a yiwi ur d nekkni ad ak-igan agri. Lliɣ d-nucka s ɣi. Uhuy. Ḥaca a Lla Ṣfiya. Ahan tgit zud inna. Tudert tga zund ultma. Yugurten iga dadda. Gma-s baba d inna. Ad awen-isɛed Rebbi ma tnawen. Han ur tslih wanu. Bismillah. Zayd a Dda Lmeḥfuḍ, zayd. Itri? Is rad daɣ s-igent tlis imensi? Zɣ ass-ad a dadda, ass-a is ur tlis imekli ula imensi. Man jjayḥa tritu? Ma iga ur xnc ad li tessilit? Rad ffɣeɣ dari ddunit, xwuɣ tamazirt-ad. Acku kraygat taɣawsa nna gis ẓerraɣ, ra yi-tessektay tihiyya. Yak ur dis tccit kra bla aɣrum-a? Ili lɛaqel-nnek a Itri. Mani trit? Ddunit n Rebbi ur tla tmi. Rad wattseɣ kra mani ɣ ra sul ur ẓerraɣ asif ula tirgiwin. A gis ur yili ujjig ula lɛin. A gis ur yili kra ma yi-d-issektayen ussan lli zrinin. Ahya ddu wakal. Yuf ddu wakal i walli ur imun d walli ran. Nɛel iblis a Itri, ara da lxenc anna ur trit mani, ara lxenc. Meḥfuḍ, s ak a tessermayt imi-nnek. Dadda, ay isɛed Rebbi. Itri, amz akal. Sers lxenc-an. Ad lɣ ukan iḍgam yat ccahada lli tihala i Yugurten. Iwis igellin usyax. Ra itahla illi-s igellin n Brik Ɛeṭṭar. Tudert. Ad asen-isɛed Rebbi. Awa kiy ɣar tɛdal-asen ccahadat i wanna ra itahl. Tajjt is tikbla lli tihal. Ar yad lli ttinin. Axerraz ur itɛdal idukan-nnes. Wellah abla. Ɣani ukan icten. Ziɣ tarwa n usyax ur ten akk yaɣyat. Ay isamḥ Rebbi. Ggulleɣ yad ur akkaɣ tihiyya Itri. Ḥesseɣ akk udan ɣar lkibr ay aman. Awa tiziknit sul ayad. Ay ixẓu Rebbi lkibr. Ma dak za ijran alliɣ turrit ɣ wawal-nnek? Usiɣ aẓru n lkibr naftin iẓẓay. Ziɣ d walli ur igin yat ka tissilin. Yan iɛṣan itub, ar as ittɣfar Rebbi ddnub. Akudan giɣ zud kra n wasif ingin. Igli ignagayen, igli isutam. Ur issen taɣult tuɛami ula tugrram. Mla d-isufiɣ ɣassan ma id-itterran. Rad ukan afaḍna nɛelɣ cciṭan. Awa ddiɣ nessafay tirɣi-nnek. Ur anti rad nekk mnid-nnek. Iblis ur iṭṭaf tawuri. Iɛezza dars ay ittamunt f lxirat n isngiri. Hiya ncallah rad tefta tafraɣt zzman-nnes, yak? Kullu tent, tihya ula Ɛbuc. Yat a itri, tayaḍ i Ḥemmu. Izri kullu didneɣ lxir n tudert-nnes, mani sul ira. Nekki, Ḥemmu. Af tgit taɣuyit. Hati ra ntahl. Nekki ra yi-yiwi Ḥemmu, kemm itri. Ar s mara skreɣ tameɣra-nu. Issif-iyi ɣ taṭṭajinin, ɣ tibrin d ufullus. Imma kemmi? Sellaɣ kullu i ma s-nnan a weltma Ɛbuc. Lliɣ ur ta tnfid ay k-nniɣ ar aman. Amma itri, ilkem-t lwijab lli ur ira ad as-sellen. Awal ijeddren ul-inu. Inna-yi-t yad. Ass-nni is lla iwhuy ɣ dar baba, ra inufel, niɣ ixwa tamazirt. Oh, yata, mani ira? Ra izzwir ɣila. Is tirra, niɣ tameɣra? Ḥmumuc. Manck ad s-tlazem tɣurit. Ay k-isamḥ Ṛebbi. Meqqar illa Buskri ɣ wissa igenwan, illa uẓru ɣ izeddar, ar tikkat iḍer-d s akal. Ɛbuc! Wa Ɛbuc! Ɛbuc! Nɛam. Teɣrit-iyi a baba? Ɣriɣ-am a yelli, ɣriɣ-am. Illa ɣin Ḥemmu? Ḥemmu? Illa ɣ tmeṣrit. Illa ɣ tdwarit. Ar as-tḥyalx imensi. Fkiɣ-as-n akk kra uɣrum d zzit. Ma mu t-trit? Zayd a yelli, fiɣ-am rrḍa. Iɣ icca imensi, tinit-as ad d-yack sɣi. Waxxa, ɣila ad d-yucka. Nesɣar a nswingim ɣ iguyya-nneɣ. Ur jju nswingim ɣ imal n tarwa-nneɣ. Ḥmumuc. Ḥmumu. Ḥmumuc. Is ihenna lḥal a Ɛbuc? Yudak, yallah, yallah. Hati ra ntahl. Mara itahl ata, nebḍer Ṛebbi d lawliya n tmeggilct. Tihya ra tt-isahl itri, nekki ra yi-tahl kiyyi. Wah, max ad ur tahlɣ nekki tihya, itahl kemm kemmi ntta lli beḥra d-yuckan? Ḥmumuc. Ɛbuc? Ḥemmu. Wah, kemmi nniɣ-am ɣer-as tɣamad. Hati. Ẓriɣ-t. Zayd, rkeb tawuri-m. Yallah. Ḥemmu, ad tsalad. Azal a sidi, azal a sidi Ɛumar, iwiɣ-d i talaxt, agmeɣ-d aman. Kkisɣ asɣar i lluḥ lli izwan, meslɣ iɣurban. Bbiɣ tazzla, qqneɣ targwa, rẓmeɣ isuras s igran. Ẓẓigeɣ tafunast, sliɣ sawlent takẓin, sruḥeɣ-d ikerwan. Urriɣ megreɣ yan mennawt taggwatin n lefṣ, sliɣ i ilkem n tiwitci. Urriɣ-d, nniɣ-as zwar cɣ imensi. Iṣḥa-yak lxir. Iṣḥa-yak lxir a Ḥemmu. Ay gik isamḥ Ṛebbi. Amin igellin. Yak a Ḥemmu? Zayd ad takmaɣ nnerwas. Sfeld-iyi a Ḥemmu. Nɛam a sidi. Rad teftut ɣila s tgemmi dar tarwa usyax. Tnnit i yitri. La ḥawla wala quwwata illa billah. Hya gar laqdam ayd as d-nekcem a Yugurten. Ra as-ttinin midden ɣila, ɣas slid fell-asen tekcem yelli-s n Brik aɛeṭṭar, ay ixwa gma-s itri aḍewwar. Kunni ur fell-awen illa yat a Lmeḥfuḍ. Ma rad ttiniɣ nekki, lli mu iga gma-s baba dinna, yajji ar as-lferḥ-inu ira izug ay ifel. Uhu ya iwaytri. Ad ur teskert taberrant-an. Han ra gigi ur nsettsam leɛdu ula ṣṣdiq. Ɣer rẓem ya Lla Ṣfiya. Nekk ur iyi-sul uhur ma yeṭṭṣan ula ma yallan. Rẓem-as a Lla Ṣfiya. Ur ra ɣid ntfam anfuxsay. Awa xetta daygan ɣar skrat i lebsis neɣ d ad diggi. Illa ɣid itri? Illa ɣid. Itri? Kiyya as d-uckid. Inna-yak umɣar, hati ifa-yak illi-s, ifa-yi ula nekki. Azekka taylgi, tackit-nna ad aɣ-iɛḍel lekɛaḍ. Lxmis-an d-yuckan, tamɣra icca lḥal, lhḍr d-yiḍ, azal amawal. Amɣar Ɛumar ifa-yas tafruxt? Iyyih, ntta ifa-yas Ɛbuc, nekki ifa-yi Tihiya. Mak jan a itri lli ɣ tallat? Ad ur tallat a itri. Zeɛma Ɛbuc wellah ur k-takk ya ɣyad. Iga-t lḥal, tmeqqur ɣ waxṣ yan imik, maca gmat-as a nstḥenna. Uhuy, uhuy, ɣar imeṭṭawen n lferḥ a yan. Kiɣ ɣar zayden inna umɣar hati ifreḥ. Ferḥ, ferḥ a itri, ferḥ a waka, hati Ɛbuc ur t-yaɣ ɣyad. Awa hayyi ftiɣ. Awa zayd. Waxxa. Ayt tgemmi? Tellam sul ɣid? Nella ɣid. Ar siwen teqqleɣ ad iyi-n-teslim, iliḥ-ken. Hati nna Lla Ṣfiya ɣ uḥanu ad njemmeɛ dis. Tudert, ḥerrek mata. Ha inna inna, ɛla innit, kcem-d. Zayd kcem-d a tifsus. Hati tezday zud is dar uzreg. Zɣ takuẓin akka tga bel lemri. Wa yudak mata hati tfulkit. Zayd, zayd, kis lhemm. Zayd a iwi-k ɣikka s Si Lmeḥfuḍ. Tmun min s tmeɣra. Lli km kun ɣil. Hatin tfukkit. Awa ha yiddi. Tudert. Nnan-as: Mani tt-srk tkka lɛfit ay afarnu? Inna-asn: Iminu. Ma tgngumtɣ? Wala sidi Ɛumar, ishel ifjjij-d ɣar sawalɣ d ixf-inu. Awa, han gik ur ittṣṣa ixf-nk. Kcm, sbadl ibrdan-nk, tls ddwi n twuri. Tamɣra hati lḥedd-ns iḍgam. D ad ur ttut ad tluḥt ameẓẓuɣ. Laxbar. Yallah, qsas. Waxxa sidi Ɛumar. صدق الله العظيم، الله الكريم. Ɛafak, ɛafak. Yallah, tawi ḥrcat ula kunni, yallah. صدق الله العظيم، الله الكريم. Awa tarwa, a kn ihnna Rbbi ar azkka iɣ t inna Rbbi. Yallah. Ak ihdu Rbbi. Ak ihdu Rbbi a Mḥmud. Ak ihdu Rbbi. Ak ihdu Rbbi. Ak ihdu Rbbi. Yallah, ḥrc, tyaqn. الله ينطل. يا سلام. يلا، يلا، زيد، بسرعة. يلا. سي أحمد، تليت غيد؟ Amɣar Ɛumar, manik a tgit, ma stt-inn tiwit? Myal ɛla xir. Isqsa gik lxir. Imma tarwa, ddurriya, a isɛd Rbbi ma tnawlt. Amin, amin. Ml-iyi, uckiɣ-d ad dik mcawarɣ f yat tɣawsa. Tinust-inek, zeɛma gis tikki. Tikki ḥrmt Rbbi. Sawl ka amɣar ma trit ad t-tinit. Dar yan lknz ɣ tɣzut. Taɣ-am tinust-inek. Kunni ṭṭlba tcaṭrb ɣ lxir-nna. Lknz? Mamnk lknz? Lknz ibuqqan n wurɣ nɣd ssnadq nɣd. Way amɣar. Ili d ixf-nk, tilit d ɛaql-nk. Hanni ɣ ssxliwn willi nwalan i lmurat. Mantin willi ka ḍfarn i lucarat. Gɣ ugayyu-nk a Ssi Ḥmad izd amɣar, ur dark yucka ad as tslmadt i d wanṣab d hint iɣrar. Is dark kra ma tinit ɣ lǧnd ayt waḍan d lknuz manik as a fllasn tzɛzamt, iɣ tlla taɣamt? Wallah ay amɣar ar iyi jlant. Is zund kiyy a ittamn s umaynad? Lknz iga-t kra yan iḥḍan imsṭirn-ns ɣinna ɣ t ur iẓra yan. Ma d-iwin lǧnun s wawal-ad? Wah, ur tumnt is llan lǧnun? A sidi, lǧnun llan. Isawal fell-asen Ṛebbi ɣ Lquran. Mac lǧnun, is ur ṭṭafn tawuri nɣd xlan ad qabln aqnqum nɣ agdur n wanas ifḍ n usggwas? Way amɣar, sawl d ixf-nk ma rad ak nnan. Han sadatna lɛulama ar ttinin. Ara ma d-tinit kiyyin, ajj lɛulama. Nekki ur rad kkɣ nnig wawal n Ṛebbi, ɣaylli s inna Ṛebbi inna-t Lquran. Ɣad igan awal-nk iggran. Ar didi tarmt bn jɣaym. Kiyy ad lli iggut ma s ak ittini ugayyu-nk. Uznɣ nni ad srk ɣ tmɣra is tiwriyin tlkmt. Kiyyin yat twalt a sidi tuznt ɣ tudrt-nk, ur k-in-lkmɣ ar tsmummuyt. Imma nekki, ar srk ttaznɣ smmus twal ɣ wass ur ju iyi-tlkmt. Ml-asnt i tnt a ssmi, ml ak-t issgni. Hiyya ngadda ɣilad. Hattin dark a Ḥmad. Ẓr as mani ɣ a tili. Taw, taw! Yan iran ayt ahl icwr ar d afin kra ubzg n nqqurt igaddan d uffus, da tbahra ur tḥukkun ad as gis ur iffuɣ wanas. Irɣuḍ ak ṛebbi a dadda. Aɣ ar tfit s ṭṭin d mḍellɣa. Ma d ak za isɣin kiyyin akka tkrst ignzi? Ixf-nna ur itnḍamn ar islɣa. Ur iga bla imrasn. Niɣ kra n ssfud iɣ irɣa. Wallah abla. Issent ak ma f ak ttɣiriɣ s iḍ n jemɛa? Laxbar lxir a dadda. Sul s iqnḍarn. Ctr d igellin lmurḥim n ssufat. Ttahlt, ttahlɣ. Aywa ma s nqql. Lknz. Tizi n sayad. Mac ad ur ttut, is aɣ inna igellin lmurḥim ma s ittu imlak. Rad aɣ ixṣṣi kra n ṭṭalb iḥrcn. Wa is tṭlb ad laḥ, ha sdi Ḥmad. Sdik Ḥmad ur iẓḍar a ismmatti tafullust f tglay. Wa ma ra zza nskr? D ma iskar Ṛebbi. Nkki ikka g ay-inu Lmeḥfuḍ ɣilad iga aḍggal-inu. Zɛma ncrk idammen. Ad dis nmciwir ntta max ca imma ittsn. D iɣ d nldi lamant ra iqqn imi-ns. Nasi taɣamt-nɣ nf-as tins. Man gis tunnit? Wa ma rad ak-iniɣ a dadda. Ur ijla yat. D nna ɣ tunnit afulki, han ur a nkki riɣ-t. Hiya ad as-d-ɣreɣ. Ɣr-as. Lmeḥfuḍ! Wa Lmeḥfuḍ! Bismillah. Acta warɣi? Iyyih. Zayd, zayd. Itti-d itri-s ɣid. Bismillah. Zid awd a aḍggal-inu Lmeḥfuḍ, skkus. Yak ur illa kra ma ɣ nttaws? Illa darnɣ yan lkenz ɣ tɣzut. Nira ad aɣ tmlt kra n ṭṭalb iḥrcn. Ay! Yugurtn? Yak ur daɣ kan bissut lihi. Ur ɣin kra n bissut lihi a wdda Lmeḥfuḍ. Ɣilad is njmɛ-as lmufid. Is illa kra n ṭṭalb iḥrcn ar ijjnjam, d issn a stt-id izbu ɣ wanɣa ugrẓam? Illa, ism-as Isḥaq. Ikka-tt-inn ar yadlli ittawi lbxur dar igellin ufqir. Isḥaq? Kullu ma d-kkiɣ ujju sflḍɣ i kra n ṭṭalb ism-as Isḥaq. Iga ṭṭalb udayn. Iɣur-a rebɛa ddmyaṭi. Ur a ittekka iblis ɣilli ikka. Amma yadlli wlli ur ḍhurnin, ginit imumn nɣ d ikafrin. Yuda, yuda. Jlan nufa-t. Mani ɣ illa? A srs nazl ukan. Acku illa lɣuḍwar n idhabbun. Lmeḥfuḍ. Itri. Awal gratnɣ. Han nanna mud iwin tmɣarin laxbar, ar as smadnt iqnḍarn. Managu rad ɣid ili Isḥaq? Ya wass nɣ sin rad ɣid ili. Skar-as nit smunɣ lbxur lli yadlli ittiri. Yallah. Ad d-yawi Ṛebbi sslamt. Ticki a ili Murad. Isḥaq. Is akk iffeɣ waccan n udayn a g ay-inu? Illa. S mani? Mac ur ta d ɣila. Ar tcct imensi s iɣ ibbi uḍar. Tqqst-as s uḍwar n idhebbun. Tnnit is zzɣrblt ann lli igan Isḥaq inna yak umɣar akid ɣid iffu lḥal. D hann akk ur iẓri yan. Tinit-as ma illan bac ad d-yack ikemmel. Nskkus ɣar d d-ismunɣ. Kiyyi rad dɣi tinit ur ta ihelli Ḥmad. Iɣ n tmaṭlt, ad tcct lɛeggad. Iɣ yat ccan imensi ad tn-tekkat tagat. Mac nnan-as mani tsrk tkka lɛfit ay afarnu, inna-asn imi-nu. Calum! Lmeḥfuḍ Ubrik! Ay, Isḥaq! Mreḥba, mreḥba s laqdam n lxir. Gawr, gawr. Bismillah. Ad awa irḥem Ṛebbi afqir Brik, ma ḥedd nn ktiti. Amin, a wdda Isḥaq. Ih, ifsa umddakkl-nnek. Issent a wdda Lmeḥfuḍ Ubrik, ass lli ɣ id-lkmn laxbar n Si Sifaw d tigellin, aylli skreɣ i umṭṭa, xriri, xriri. Hya ɣa ma gik igellin. Is idrus ma d-isṣerref d lxir. Hya ɣa aylli tskert s umṭṭa, Isḥaq. Aylli skreɣ i umṭṭa, aylli ɣad idi-tzi Msɛuda. Tenna-yi wdak, asur ur tallat. Kemmdeɣ-tt i tasa n usber. Acku Msɛuda tqejjer, ur tḥemmel tamjahelt. Awa k-inɣ inra-t-in kullu. Idda urgaz, ma d largaz. La ilaha illa Allah. Ṣafi, ɣinna ɣa tḥeddut awal. Imma kiyyi bɛda mani kan tgit? Tamaxirt. Tmaggart awddi d lefḍur. Sɣrem bɛda rrezq ar nsawal. Aɣayan gis illan. Ay! Ini bɛda, ma trit? Is tammnt nɣ d udi a Isḥaq? Awa sidi, lliɣ illa igellin n baba-k, ar ten-id-issru s sin. Kiyyi ɣikka, ayenna k-d-yuckan f lxaṭer-nnek. Ur gik ijla yat a Isḥaq. Berrek. Bismillah, ḥalaq, ḥalaq. Teɣrit-i a Sidi Ɛumar, hayyi, ma trit? Ma igan ɣila ma trit? Wah, tftit s udwar i d-hebbun, managu turrit? Ma as ak-inna, ma as tennit? Is d ur ay-d-trat lexbar? Lexbar a Sidi Ɛumar zeddigen. Ma izeddigen ula ma irayẓen, ma s ak-huwa Rebbi inna. Is ra beddan tin uɣzif ad igan llif. Inna-yi, ayenna inna umɣar ay illan. Azekka taylgi lefḍur ɣi. Manza d za? Ay xlef Rebbi a Lmeḥfuḍ Ubrik. Ak-sers isnefɛ Rebbi. Awa sidi, hayyi, tanna fell-ak iẓẓayn tefsus fell-a. Wellah abla zun srkusn a wdda Isḥaq. Mli bɛda, ma d ak-d-igan adar s udwar? Awa sidi, ur ra fell-ak skarkseɣ. Mass ayenna s-nenna ɣi, ay ɣama ɣi. Wah, is nga tazzanin a Isḥaq? Iṣerf nnesri umɣar Ɛumar iḍgam. Ya lxelq ifersen izbuben. Inna-yi g aḍeggal-nnes. Nniɣ d ixf-inu, ma ira umɣar Ɛumar, ikka Rebbi nger idis. Seqsaɣ aḍeggal-nnes, inna-yi illa dars yan lkenz ɣ teɣzut. Lkenz ɣ teɣzut? Ma d awa tinit a Isḥaq? Ur ak-nniɣ ur iyi-tennit, ur k-ẓriɣ ur iyi-teẓrit. Awa, sfeld-i a Isḥaq, xtar-d lbal-nnek s dari. Lkenz n teɣzut, han win tarwa usiyyax a iga. Win Itri d Yugurten. Itri iga aḍeggal-nnes, Yugurten iga aḍeggal-inu nekki. Waha, laxbarat yaḍni, hiya ur yad immut yan awal iqqajnin. Amɣar Ɛumar yiwi-d laxbar n lkenz n teɣzut? Ma d asagma yesselkem laxbar? Igenwan win Rebbi, akal wi umɣar. Ɣayad lli nniɣ, illa gis amjar d ntleɣ. Awa, iɣ tessent s lḥeqq n tiddukla n igellin ufqir, ad tsakat amɣar gar tiggura. Ad tezluɣ yak, ɣayanna gis illan. Mac tella ɣinna tɣawsa yaḍni. Ma s tt-igan a Isḥaq? Hakkak, nekki lkenz ad ur as ur gis ggaɣ afus. Ig-it win tarwa usiyyax, niɣ iga wi umɣar. Nekki kra iḥadan lmexzen, ur ad t-ḥadaɣ. Max ma yaɣ lmexzen? Iga lmexzen tamda n waman iḥerran, gin imɣaren n tidda, ur as ur issayan. Manik za? Awa sidi, iɣ tessnem mani ɣ illa lkenz, teddum teɣẓim-d ayda-nnun, tasim-d, ad d-iwi Rebbi slamt. Imma ɣ willi ur ḍhernin? Ak injja Rebbi ɣir ɣ willi ḍhernin. Imma lejnun, ur gin ixemmasen dar usiyyax, ad as-gablen yan snat tbuqqalin i iqejdawen, tusutin f tusutin. Ay! Prrrr! Hiya ɣar ben cɣayem. Mazza? Isḥaq. Rebɛat. Yan iran ma ur igin lḥeqq-nnes, ad rẓin uxsan-nnes. Ak ihenna Rebbi. Calum a sidi. Cta, irra. Zid. Irra. Guda. Ṭṭaleb lli s nra ssnɣ iẓẓal takzin, ikcem-aɣ-d lmeqsud s turẓiyin. Nkkni ad a ibba Yamna, tarwa usyax. Rbbi, bismillah. Aywa, ɛqd a ibba Yamna. Ibba Yamna. Bismillah. A fllak irḍu Rbbi a yiwi. A fllak irḍu Rbbi a yiwi. Awa ḥaqqan a ibba Yamna, ɣass-ad a tt-yumr Rbbi. Isqsa gitun lxir a tarwa-nu. Da isaɛd Rbbi ma tnawlm. Amin, amin, amin. Ẓẓaẓ ɣiwan darun acka. Mac tssnm kullu ma illan. Ur d nkki s ugayyu-nu. Ur d nkki s ɣwad lli igudin ɣ uḥanu. Awa nsamḥ-am a ibba Yamna. Iḥsn Rbbi lɛwan. Ḥmmu, s mani kan iga ufqir Hmmu? Hmmu. Awa kcmat dars. Han ur iɛdil yan itjmɛan ɣ iggi n lɛtubat. Awa bismillah a lalla Yamna, bismillah. Bismillah. Ur tsḥilt ixf-nnm a ibba Yamna. Bismillah. Ɛqd a ibba Yamna. Ḥinu a yiwi. Bismillah. Ɛqd Rbbi. Bismillah. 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 Ml-iyi a ibba Yamna. Is iɛaqd dda Hmmu? Awa ma rad ak-iniɣ a yiwi. Azal i iḍgam nna ukan labas. Awa labas. Imir insa daɣ d iḍ ar itjiwjiw. Wah. Ɣass-ad issid akk ifulḥan ar ittaw. Awa kcmat dars. Hati ḥra ṭṭiḍ s usarag. Kcmat a yiwi, kcmat. Bismillah. Ya Rbbi. Hmmu. Wa Hmmu. Nkr zzman-nnk. Ha tarwa n Lmeḥjuba siyya ar gik sqsan. Man Meḥjuba? Meḥjuba labas a yelli? Ɛgida yad ur d Meḥjuba. Man Ɛgida? Ih, Ɛgida. Man Ɛgida? Awa hatinna tarwa-nu jmɛa yaddis. Ma nkki is ɣar imi-nu. Dda Hmmu, is aɣ tssnt? Hati tarwa n Lmeḥjuba siyya xa nga. Ha. Man asyax? Hatin. Wa dda Hmmu, is tssnt Lmeḥjuba siyyax? Amddakkʷel-nk. Ih. Hati tarwa-ns a nga. Tarwa igellin Lmeḥjub. Iyyeh. Hakin ɣilad ar d-ittkettit. Manik ann iga, isul isul neɣ d immut? Icbeɛ lmut. Wa dda Hmmu, tmut nit ddisn alliɣ tin ḥsn. Dda Hmmu. Dda Hmmu. Is ka mi nna iɣ jju yak isawl f yan lkenz illa dars ɣ tɣzut, is ak imla mani ɣ gis illa? Ɛad imla-yi mani ɣ illa. Mani gis a dda Hmmu, a k issrbḥ Rbbi? Cc, cc. Mani ɣ gis illa ɣ tɣzut? Ad tftum s tɣzut kiyyin d gma-k. Ih. Awa iɣ tddam. Ih. Aywa, sawl, sawl. Matta ɣaylli f a nsawal? Ddellaḥ. Ih, ddellaḥ. Matta ɣaylli t-yaɣn? Wa dda Hmmu. Wa dda Hmmu. Ha. Ɣar f lxaṭr. Ɣar f lxaṭr. Ar d ukan tktit mani ɣ illa lkenz. Itri, aws-iyi, aws-iyi ad t-id nqɛd. Aywa, aywa, ɛqd, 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 ɛqd a dda Hmmu. Zid, bismillah, bismillah. Bismillah, zid. Astwa. Ma iga ɣwa? Nikkin aya. Dda Hmmu. Yat s yat. Yat s yat. Hati ur nzrb. Dda Hmmu. Hmmu. Iha. Nekkin ay igan Dda Hmmu. Ḥemmu. Hatin daɣ a tarwa ittu isem-nnes. Awa teẓram s wallen-nnun mamnk a iga. Awa, awa ibbi mna igan ṣṣaḥt. Lxelq-ad iga ma f a iteɛfu Ṛebbi. Ma Lɛerbi? Manawa, Lɛerbi ula Lmeɛṭi? Issen ma tskart d ma iskar Ṛebbi. D ma iskar Ṛebbi a iwi. Ra ẓreɣ Lmeḥfuḍ aɛeṭṭar, aḍeggal-inu. Is sul dars illa kra usafar n tmaḍunt-ad. Acku ikka-tt-in yad igellin ufqir iga uggar n ɣika. Ar ittaw ula netta? Is d is akka ittaw. Mac zɣ sliɣ as if asafar-an nettan a sis igguran. Awa ɣilad a Yebba Yamna, a kem isthenna Ṛebbi. Ar azekka iɣ t inna Ṛebbi. Ad a weddi fell-ak iɛfu Ṛebbi. Ma Lɛerbi? Lmeɛṭi. Yuggad s itul lxir a tarwa-nu. Iseqsa g itul lxir. Wa manik za ɣilad a dadda-k? Yallah, kak a nẓer ma nskar. Imma dadda-k Hemmu irura-s waḍu s waskar. بسم الله أ إسحاق. هاك. بسم الله. Ẓer lkas-ad ma s a ittini. Trad tfla laxbar. Wah, lkas illan d ixf-ns ad ay amɣar. Awa Isḥaq. Nɛam. Ula kiyyi iqqan k id ad tili d ixf-nk tyaqqant. Uhu ya sidi, ɣikka s lgeddam ur illi ɣir lyaqin. Imma ɣayad izrin yan kraḍ yirn, ick a sidi wwḍn-aɣ ggudi ɣ tgemmi. Wah, ma s rk iga lḥal? Awa sidi, iga lḥal yan wass n lexmis. Yallah izri lɛid n Kibrus yan sin wussan, aya lmezɣub ar d-isduqqur tigemmi. Ma iga ɣayan, ma ur igi ɣayan, inna-yi dars yan lkenz ɣ yan umedduz, ig lḥal tama n yat tmezgida. Lkenz ɣ umedduz? Nniɣ i lxelq lli sekkus, ɣer-ɣ yan snat lḥajimat ajneɣ ṭṭerbiɛ. Ma rad ak-iniɣ a bu flan, lkenz-lli ittut s lyaqut d lmerjan. Lyaqut d lmerjan? Ar ɣi. Yili fell-as yan ljenn iqjrn iga g udrar n Drn. بسم الله الرحمن الرحيم. Tisnt d ismawen n Ṛebbi. Ak injja Ṛebbi, injja kullu ma ittinin لا إله إلا الله. Aywa, ma s tteggram? Nniɣ i lxelq-lli, lebxur n lkenz-ad rɣan, zeɛma ɣlan. Lluban lḥur d lebxur n Lyaman, ra izri ɣayann a sidi yan 100000 ryal. If ra t-nzaɣ? Ɣ mani, iga-yi urgaz-lli timqqit. Ar yalla s-ini tiṭ, ma s-nnig afus ur illi. Ma za tskrt kiyyin? Awa sidi, ɣ amagiti. Nniɣ ad dis qemmrɣ. Ɣayann ad skrɣ. Nftu yallah, yallah, ɣer-ɣ yan snat lɛazimat d kra n lebxur ur igin yat, imikk a sidi ar sflidɣ i kra n tijjist. Imikk ar tmnidɣ lgeddam-inu kra n waggu. Aggu, aywa. Tabɛat-id a sidi ak injja Ṛebbi kra n lɛfit izegzawen. Wa lɛfit akk. Tad ur ssexsayen waman. Ma d awa ttinit a Lmeḥfuḍ? Amɣar yiwi-d laxbar? Is dik jemɛeɣ. Aywa, ma za tnnit i Isḥaq? Kkiɣ-as agum aɣaras. Nniɣ-as lkenz ha ma iga, ha ma iga, d wimmi s a iga. Aywa, ma s ak-inna? Ad as-ijlu imu uqeccab. Wak, wak a Lmeḥfuḍ. Amɣar Ɛumar abaɣu ɣayenna. Ra isḍemɛu Isḥaq, ar d-ittu ma dik inna. Kiyyin ra nsker tawuri-nneɣ, nsker leḥsab i xtanna. Amma afeqqir Hemmu, ma s awen-d-inna? Is issen lkenz man tasga ɣ illa? Afeqqir Hemmu, ixelḍ-as واستغفر الله d ufriri n ṛṛemman. Ur akk isem ad as-isem. Heyya imerres dda Hemmu. Issen ma tskart. Ɣilad ad tiggelt s usafar lli tfit i igellin n baba lli ɣ iga ɣikan. Tawit tadeggat ad sul tleggmt-as-t. Ad t-yakwi lḥal s uzekka, neddu dars, imla-aɣ mani, nɣez-d ayda-nneɣ. A gisent ur isṭalb wala isbxur gisent. Ma ḥedd ur ta aɣ-t-iwi ifisan lli igan amɣar. Issen nekki ma d igan ccett ur t-riɣ. Ma isselkmen laxbar umɣar. Kiyyi walli as-ifan laxbar, nekki ka t-issen. Mac rad as-mleɣ Bubakr ɣi leɛyaḍ. Issen dak ma tskart. Ar d-itluḥ tiẓri-nk s ɣid ar d-aḍuɣ. Wa yugr. Wa yugr. Hakin ɣin. Act tawact. Acta? Hiya trwi. Is d icka trwi, yan ur imjalal yan. Ma za tskrt kiyyi? Ar ukan sul zzeɛzamaɣ s umnid-inu ljenna-nni ikka-yi d tiɣurdin. Ur t-id-teẓrit? Uhuy, inna-yi c yan ṭṭabɛ baq ɣ uḍar afaci. Ḍreɣ, kucmeɣ. Imma lxelq-an ad ik-illan? Iḥrek-t a sidi, ickr gis iɣed, ijuzzer-t-in ɣ lbḥr. Imma kiyyi? Nekki, ikucm-iyi uḍar d ufus. Ḍreɣ ur iyi-iẓri. Ntleɣ-as kra ifrig. Aywa. Aywa, ad neg insin. Zɣ ass-an ad ugleɣ afus d uḍar. Ur flɣ man asafar ula man aɛeṭṭar. A za srk iggran? Tiɣrsin kkuẓ iḍarn, ɣ zzawit n ljedd-inu, Dawed ben Barux, nca ɣ lqubt-ns, ibidd srid i yiḍ. Inna-yi nkrh a nɣar ad ank tqḍit, maca sul ur turrit. Isḥaq, is ukan ɣila kiyyi tgit myan ɛla xir? Uh a sidi, ɣikka labas. Ur darnɣ ma nskr s laxbar n tad irẓan tjjji. Ar a njmɛa ma f nmun ɣi. Lknz n tɣzut ay ga lḥal ay amɣar. Ifa-yi kullu ḍggwal-nk laxbar. Hakkak. Awa, ara ɣilad lɛazimat-nk a Isḥaq. Lknz ad t-id-nasi d iḍ ad sul. D iḍ ad sul? Iɣ trit. Illa ma yugin lbiɛ uɣyul. Maca a sidi, hati ussan mellulnin aya. Ad daɣ igan ussan mellulnin a Isḥaq. Nsit-nit sul ay amɣar. Ass n 13, 14, 15, 16 ɣ wayyur, hati gan ussan mellulnin. Ur a gisen tggrt i lknz. Acku ur a k ssaylen willi ur ḍhrnin. بسم الله الرحمن الرحيم a wddi. Hiya ussan ad mellulnin ur asn nkka aman? Gan aɣ bayṭṭar. Ad tkft lxaṭr, ɣid s ixf wayyur. Skaynnaɣ nit smunɣ kra n lbxur. Isḥaq, tizi ma ɣ tcwart a. Ak ihna Ṛebbi ar ixf wayyur. Yallah, qsas. Ṣafi a sidi Ɛumar. Ṣafi. Yak a tili? Dadda, ma ntili? Ma ntili bla kemmi? Dadda, nɛl iblis. Ak inɛl Ṛebbi a iblis ixzuk. Illa sul kra n cciṭan bla kiyyi. Dadda, mad ak skrɣ d mad ak innan kra? Tgi ur tasmt liffa-nni igan tamɣart-nk ar tfrurit. Mad awa tinit, ma tinit? Ma tinit kiyyi, lli ifan laxbar n lknz i tmɣart-nk, tslkmt i baba-s. Hatin ɣilad ar itḥeyyar ad t-issayl, acamma trẓmt ilmma ɣ inkiyin itkamma. Ad d-awiɣ imensi. Ɛumar? Wah, ma srk iga lḥal? Ziɣ man ɣid ikka bu tcicit-lli, akka tshit. Ih, Isḥaq, uhu. Abuhal ikka-nn igellin. Manik za? Ad ujadɣ imensi? Nekki kra imensi ur as-d ɣliɣ. Ula nniɣ amar i kra n tjemmaɛt. Ixs ma tskart a Faḍma. Tajt-iyi ad nsnd ɣ imik. Ad d-qqleɣ nekki ar ixf wayyur. Ar immal awklahus lli k-yurun ussan mlulnin. Waxxa, illa leɛbar illa waya. Ssneɣ ma rad dik skreɣ a Isḥaq. Zuzdeɣ ma tskreɣ ay amɣar, max illa ma yugin lmal, mac ussan mlulnin ad aɣ-igan bayṭṭar. Isḥaq. Nɛam a sidi amɣar. Ussan ad mlulnin, amṣṣis gin. Hada a sidi ussan ad mlulnin nskr-asn ɣika d ɣika. Imma lmluk lli iḥḍanin lxiran, mani asn nkka? Fk-asnt i kki. Ẓr ma ddisnt tskart kiyyi, hayyi kki. Waxxa a sidi, nenna lqna n lmluk d ayt waḍan. Imma lbxur n Lyaman? Iɣ tn ur iggum lbxur n Lyaman, tsmt-asn win Ssudan. Awa sidi Ɛumar, irwas ur isul fl ma ttiniɣ. Iɣ ka sul tsawlt a Isḥaq, ra k-inn daɣ utɣ. S tukmist yaḍnin a sidi Ɛumar. Uhu. Tiklit ad s tukkimt a sidi Isḥaq. Uhu ya sidi, uhu, is ka dik frrjaɣ. Manuk za rad nssayl Lkenza? D iḍ ad sul a Isḥaq. Mac ixṣṣa-yaɣ sul kra. Ma k sul ixṣṣan? Uhuy. Ma ɣ ittawsn a sidi Ɛumar? Illa. Ḥemmu, tammara ka mmu iga. Hann a sidi Ɛumar ur isawel kra, iɣ ad jɛjana. Ad ur sul ɣ iqqec. Ɣar thenna, llaɣ ka k imani. Ɣir zayd ad, zayd ad sul s lqeddam. Yallah, bismillah. Acu? Yak nniɣ-ak ur ttutut. Ṣafi a sidi Ɛumar, yak issuk-itt-in. Issuk-itt-in. Yak nniɣ-awen, hatin, ur nsul ur rriɣ, ṣafi. Aha, yuhu, yuhu. Aha, yuhu, yuhu. Ur nsul ur rriɣ, ṣafi. La, lḥedd-inu. Ay, ay, ay. Ur k zur iga winu, ur k zur iga winu, ur k zur. Ohoy, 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 ohoy. Rkzn tɣzut ur tḥidiɣ. Ar d-iḥader Yugurten d Itri. Ohoy, ur iga winu, ur iga winu, rkzn tɣzut. Ohoy, ohoy. Ur a nn-rriɣ. Ohoy, ohoy. Ohoy. Ur k zur iga winu. Ur a nn-rriɣ, ohoy. Ohoy. Ɛumar? Ohoy. Bismillah, bismillah. Ohoy. Subḥan Allah. Rkz iṭṭaf-it bab-ns. Ɛumar, manik s fa tsawalt? أعوذ بالله، أعوذ بالله. Is d-nniɣ Lkenz? Ma k iɣn a tjijiwt? Lkenz, Isḥaq, Itri, wah, ma s rk iga lḥal? Surf-iyi a Faḍma. Ur sul ɣin ma nssental. Lkenz illa. Lkenz? Illa Lkenz ḥ zud fell-as tawar laman. Wa, ur sul iga lḥal tisental. Lkenz illa dar Itri d gma-s. Ifla-s-t-id igellin n baba-s. Baba-s i Itri. Ur d lajra kiyyin igan am lxti kiyyin. Nniɣ nit a bu flan ma f tga tasa n kaman. Hiya ṭṭmeɛ f as tfit tafruxt zzman. Faḍma ur tesgut awal. Ur illa kra bla kra. Wa Ɛumar. Tgit alɣmaḍ n tmijja. Mac luqt hann ur gik tri ɣika. Faḍma, ẓriɣ-kem ar didi tesɣalt izakaren. Yak ur am teggut turrut? Turrut? Uhu ya weddi. Ya ibbin tasṭaṭ ijurrut. Faḍma! Wa Faḍma, mazal-k mata? Hayi. Bismillah. Bismillah. Sidi Ɛumar, tellit ɣi? Ḥemmu, ma illan? Ggant ka laxbar? Llan a Sidi Ɛumar, mac tiklit-ad gar laxbar. Gganin manik waccada? Tad ur sseqsayen waman. Taqqurt tẓaẓaḍ imiɣ zɣ tazzwit idgam, iffut-n-id lḥal ɣass-a ɣ d netta ɣikan. Ma d awar iɣ nekki willi ẓunin ula willi ṣalḥnin? Awa Sidi Ɛumar, illi kan darsn illan, iɣ mmaɣn gratsen, ula nettat rad disn ddru leɣyar. Yugurten d Itri. Id wac, mmaɣn ad ur takkan imalas. Ma f a tẓineɣ? Awa Sidi Ɛumar, ur tgit win tnẓ. Is ka ɣin zriɣ a win d imezgan-inu, mit mit, Lkenz. Lkenz? Manc ɣad ikarg. Yallah, kker qeddam-inu. Dadda, han kiyi kan iran a isaka laxbar n Lkenza aduwar. Imma nkki han ur t nniɣ i yan. Yat amut i tnnit, ur d yan. Zeɛma tamɣart inu, hat-tt ɣr-as. F umggerḍ nns iɣ a jju bdrx kra. Mad awa za Rebbi isslkmn laxbar i umɣar, nkki? Ur za ssnɣ. Sfldat i Rebbi. Sfldat iyi. Han laxbar ur iyi tn tfa illi ula itri ula kiyyi. Matta ma f aman za ak isslkmn laxbar? Ɣaylli ikccmn gr tfiyi d iskr. Itri, skkus a yiwi. Iblis ur ila tawuri. Yugr tn. Nɛam. Nkki ɣilad iɣ d ak iwiɣ laxbar, ur giɣ aqbil. Aḍggal n gma-k ad giɣ. Ɣiklli d yiwi uḍggal nnk Lmeḥfuḍ dɣ ntta laxbar. Lḥemdulillah, yat tawja ka kullu nga. Ur iffuɣ yat s berra. Manik zeɛma ur iffuɣ yat s berra? Awa Lkenza d ɣaylli s inna ukelhus ann igan Isḥaq, ur ila ttmi. Rad trfḥm. Trfḥm tarwa nnun, ntrfḥ ula nkni. Sul iciḍ lxir. Iɣẓan ak a dadda. Iɣ ijud Rebbi, ijud Ɛumar. Iɣ ifa Rebbi lxir ndru d. Han yan a nga. Ahya lxir ad ur sul gis ma nsntal. Awa. Yallah, bismillah, hat. Mac manik rad tg twuri? Zɣ dar kiyyi nit ay amɣar. Trxa. Ra nddu dar Hemmu, acku ntta ka issn man tasga ɣ tɣzut ɣ illa Lkenza d. Nkki ad dars a sidi Ɛumar. Kra n laxbar ur tn inn iwi. Acku. Acku Hemmu yuḍn, ur sul imzallan ma ittini. Wah, ḥtta xta tiwit as laxbar. Ma f za giɣ amɣar i imɣarn. Mac ra nẓr Lmeḥfuḍ. Ad as yawi kra usafar. Nqerrs fell-as ɣinn ad t-yakwi lḥal. Waxxa, nenna ijji Hemmu imla aɣ mani. Imma tnjjim d lbxur d lɛazima? Iɣẓan ak a sidi Ɛumar. Acku igellin ufqir a t-irḥem Rebbi, inna aɣ llan fell-as sin lemluk. Lejnun, nbḍer Rebbi s attwal. Uhu. Iɣẓan sidi Ḥmad. Ṭṭalb n tmezgida. Max lejnun xlan. Ma nṣaḥ ad arsn illan, ad ak matrn aydan g tusutin f tusutin. Ɣar talmndaft i iqqariḍn-an. Ɣan ur iḥtajja ṭṭlba ula ikhan. Ma za iḥtajja lxir an? Imidar d igelzam. Mac iɣ ijji Hemmu imla aɣ mani. Uṣiɣ ukan iḍgam Lmeḥfuḍ ad as yawi kra usafar. Yat d rraḥt. Ha, hayat ɣ tiwuriwin tsnafst tfesga. Zeɛma Hemmu iffuɣ ccek is ra t-id iffu lḥal ɣass-a iga miyyan ɛla xir. Awa, iɣ dars ndda nsaqsa-t. Ɣikann a ra nskr. Kunni ra tslim Lmeḥfuḍ. Iɣ zrint takkẓin, tslim-iyi-n ɣ tgmma nddu dar Hemmu. Asmsdi igelzam d imidar, ad aɣ gis isthnnu Ḥemmu. Yak a Ḥemmu? Yyih a sidi Ɛumar, asfrs ɣ usgad ula wa. Ha, awa, laxbar ad ɣaman gratnɣ. Ad kn ihnna Rebbi. Yallah akid. Bismillah a sidi Ɛumar. Kn ihnna Rebbi ay amɣar. Manik za ɣilad a dadda? Is tssnt ma tskart? D ma iskar Rebbi. Ad zwar nddu dar Lmeḥfuḍ, ad dis nmciwir. Ntta ad d-izwarn. Yallah, zid. Tudert! Wa Tudert! Nɛam a Dihya. Sfeld atay d war laman. Dars lkenz ur aɣ-t-nnan. Neɣ d kemm i inna-yam-t? Uhuy, s lḥram. Ur jju sfeld ɣ tjemmaɛt-ad n lkenz ar ɣaṣṣad. Hiya nnit lli srsn Ɛumar a flant, ay s-baqqint rremmant. Awa wanna iran lhemm-ns ilkem-t, ma ḥedd aẓn. Amma nniyt d laman, ffaɣn irgazn. Nekki rad am-iniɣ uhu. Tẓli twuri n tmɣarin, ẓlin ar irgazn. Diɣ darsn lkenz. Ass-nna t-id-ɣzan, ayenna gis dar iddar mka s-sran. Awa la ɛendayem, ɣikan nnit ay iga lḥal. Hayya ɣ ra nẓer, ha xur, ha ṣṣbaḥ. Ibba Yamna, wa ibba Yamna. Ibba Yamna, hati darun-as-d ucka. Berrkat, berrkat i Ṛebbi. Kecmat, han taggurt terẓem. Waxxa ibba Yamna. Yallah, tawi. Bismillah. Bismillah. Ibba Yamna. Bismillah. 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 Ibba Yamna. Ibba Yamna. Manik a tgit? Ibba Yamna, manza kmid? Manza kmid za? Bismillah. Bismillah. Merḥba, merḥba. Ismun-d kullu waḍu tizwa lli jlanin. Ula kiyya ay amɣar ɣezzifen d iḍarn-nk. Isqsa gitun lxir. Ibba Yamna, manik a iga ufeqqan, yak ur imerred? Wellah iɣ jju ssneɣ is yuḍen ar iḍgam. Nniɣ-asn wara bla nsers-n agg. Awa zal iḍgam, ma ila wass ar iṭṭef war s terɣi. Amma tigra lli ɣ iswa asafar lli as-d-iwiɣ? Zund asafar lli gguran s igellin i bba lliɣ yuḍen. Ɛafak ɣwanna. Ṣafi, ini-nni tijji. Yak a ibba Yamna? Ɣ terɣi. Ncekr i Ṛebbi. Ur sul irɣa ɣikelli. Lḥemdulillah. Awa hati rrɣut-an, kaygan iɣ yuḍen yan. Qiɣ sul ur irɣa. Qa afeqqir is t-ixṣṣa ma icetta. Yak a Tawi? Ya. Awa lli ɣ iswa asafar lli as-d-iwiɣ ɣwa, yan Ṛebbi ay illan, ur sul irɣa. Is yaf-as rraḥt, ɣar isn-d yawi tesha. Ha, ɣakudan iɣ isha, asafar is ilha, ar iskar tawuri-ns. Iɣ tnnit iskr tawuri-ns, tfuɣt ukan yawi s wandi, irq s tiddi. Hayya ijji. Ɣ mani, lliɣ d-iruḥ akal, inna-yi rad fell-a tḍr tduli. Iga ɣan zud timlillay. Timlillay? Dar gis itbbi wawal. Ha, ha, ha. Ur rad am-inna hanna man sisn, ar tɛemmrt atay. Nekk is a tnnit yugi-d lḥal. Awa hatin, jemɛa yaddis. Ilwasit a ibba Yamna is nn kagit yufa ddɣel. Cuf a iwi ḥenna. Yan icibn, iga kullu ddɣel. A Ṛebbi, lḥurma n Ṛebbi. Allah. Hemmu. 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 Ma Hemmu? Amɣar, amɣar, amɣar. Ayad, nttan ayad, nttan ayad. Yugurten d itri. Ih, d Lmeḥfuḍ aɛeṭṭar lli ak-ifkan asafar iḍgan. Ad t-issrebḥ Ṛebbi. Amin. Mli a Dda Hemmu. Imla-ak igellin ufeqqir ɣilli lkenz ɣ teɣzut, yak? Imla. Imla-ak-t? Imla-lli kullu zriɣ. Awddi a Dda Hemmu, timlillayin-nni henna gisent lḥal, ra ak zrint. Ar tawst i ixf-nk s imikk n lyaqin. Ml-iyi a Lmeḥfuḍ, ma rad ak iml? Ml-as ukyi. Asafar. Asafar lli ak fkiɣ iḍgam, ma t yaɣn, ma t yaɣn, ih? Gis aẓarif. Gis aẓalim. Gis Zzabanya ak zluzzunt. Gis amudu. Ih, illa gis wamudu waẓma, illa gis, irwa itmlilay. Aywa, ga ma t yaɣn. Mana, zzallat kullu tuḍrt kiyyi ɣ usafar-ann iɣ wadaɣ? Walu. Walu d mi? Walu d kra iskrn jbir, d wamudu waẓma, d wi lqezbur, d imikk ikk n lkafur. Ad yawi Ṛebbi sslamt. Yak a Yugurten? Ur a weddi sul ssneɣ. Amud n lqezbur d lkafur a udem ukbur. Nekk rad ɣinna. Iɣ d iɛaqel ɣwa, tgim-iyi lḥenna. Wah. Ma rad aɣ za iml lkenz mani ɣ illa? Hati ntta ka t issen. Meqqar d Ṛebbi issen managu ttemmun ussan-yan. Ur aɣ id nagul rjan ɣ yaw umaḍun. Ur as iɣama yat a issut i ccayf. Aywa, ma ra zd nskar a Dda Ɛumar? Ad as nekk ṣṣaḥt. Igan mamnk? Ma f a ntmciwir ahan. Mac ur dɣi. Yallah. Bismillah. Ḥemmu, smun ɣaynna, yudak ɣ usfrs i imidar d iglzzamn-a. Hati ixaṣṣa-tn sul imikk uḥukku a Sidi Ɛumar. Sfrs tigursa tujadt i wlla. Ad as ikk tiyerza. Mamnk a Sidi Ɛumar tayerza? Zeɛma nkrz? Uhu. Is ra ka nskar zun nkrz. Ar nffrḍ ar d nḍr ɣ lknz. Ay! Irwa s itssufit leɛbar imɣar. Iɣ tmsad tgursa, tggs ɣ wakal nna ɣ illa lknz ra tt ittall. Ha Lmeḥfuḍ issen ma ttini. Acku lknz ur iga bla kra n ṣṣenduq ilan kra uxrs wanas. Ra ittidu uḍrf ar d ittacka, nna ɣ illa lknz ra tt ittall tgursa. Mddn rad ak nnan izd ɣar tayerza ddan lha. Aca amɣar iɣ a nkrz bla ntkfa s amud. Ra as nskar rgg. Ṣṣaḥt a iga ɣunck kan. Mac ur daɣ nga lɣcm ar tasga-yan. Amud, d lbhayim, tgursiwin d iwlla, ḥasbat-tn flla. Hati gurs a Sidi Ɛumar. Skkus. Ad tent-id-iffu lḥal, azekka frsent. Azekka tayerza d ukfas n temẓin. D leɛyaḍ, tewra tmun d yaqqin. Tirmt, ra kn-tlkm ar ɣin. Wa, imma iɣ kullu ɣin nmun a Sidi Ɛumar, ur ra ig lɛjb dar ayt tqbilt? Wah, nskr tiwisi. D idwar tawuri ɣin zrin. Ur ta inna Allah ɛawna, tini ma samin. Afad akn ur igabl ḥtta yan. Dar tẓẓum tazzanin. Yalla akn iɛawn Ṛebbi. Azekka dar twuri. Mc kan a gis. Tiwisi. Xinna Ṛebbi. Kiya Ḥemmu. Nɛam a Sidi Ɛumar. Azekka, tbkt ɣin tagust i kra igat yan ma isala. Trat lɛaql ad ur ili ssha. Tizi nna ɣ tẓrit tagursa tɣwi ɣ wakal, tili d sdariɣ tili s isnnukm a Ṛebbi tuṭṭfiḍ. Addi tayilt. Aɣar gna Sidi Ɛumar f tesga nk tafasit. Azekka ur a tsemmiggir ɣ rric n tiṭ. Imma tirmt, ma rad aɣ ttinit tawi s ɣin? Lhemma n tut. Tirmt nna tssn waɛbuc tawi-tt-in s tɣzut. Sms-d tigursa yan, teddut ad tgent. Azekka Tinḍuf. Waxxa sidi Ɛumar. Irra. Irra. Qerriwa. Irra. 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 Ewa sidi. Irra. Irra. Ewa sidi. Hati tgursa. Irra. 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 Irra sidi. Irra. Irra sidi. Mundu ḍrfa. Mundu ḍrfa. Irra sidi. Irra. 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 Irra sidi. Irra. Irra. Irra sidi. Irra. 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 Ush. Aya. Itri. Lmeḥfuḍ. Irra. Irra. Rsm, rsm aɣyul, rsm aɣyul. Rsm aɣyul. Ush. Ush. Is tḥeqqeqt? Nniɣ-ak ɣ tgursa, managu rad geɣ lamin? Ḥerru-k aki, iɣ nufa lkenz aqqa-d akk. Dadda, yak ur llan lejnun ɣa? Manawa lejnun? Ɣar ur d-yaɣ lejnun sa. Dadda, aẓruk-a, awsat-iyi gis, ur yili kra izdar-ns. Awa, ɣik ad igan aksum z uẓru. Alal. Hati. Balki, Yugurten, tufa ma yiwi kra? Ɣar a ixlef Ṛebbi takrayt ay amɣar. Aẓruk-a yan. Irwal sis ur ta t-nufa a sidi Ɛumar. Lkenz, irwal sis nn itlaḥ ɣ wakal. Tagursa ur as-tessugri yat. Iɣzan-ak ay amɣar, ad neg lxir ad ukan imidar. Iga-t lḥal, mac ur ta d ɣila. Ar d-mɣint temẓin fsunt, gint ma ɣ ad tent-alem. Nekka s imidar, kra iga-t yan gigun, ar iqqaz yawd ɣar. Rad nejbed lkenz, bla issen ḥetta ma yejran. Ma s tennam? Uckan. Ad ken-iɛawen Ṛebbi. Lyaqin ad as-tgam. Dda Hemmu? Nɛam, aywa. Tjjit-u? Ncekr-ak, nḥemd-ak a Ṛebbi. Giɣ myan ɛla xir. Ay! Qniɣ-awen a safa-nni ur iskar ad d-ufru, ar isemma kunni axlu, yak a Dda Hemmu. Fiski! Dda Hemmu, mennaw? Kraḍ. Dda Hemmu, is tiffuɣ ccek, is k-yuki lḥal? Yah, aywa, lḥemdulillah. Waxxa. Ma iga ɣassad? Max, ma iga iḍgam? Letnin. Ɣassad iga tlata. Ay! Ṣafi, yejji. Pss! Saqsat ki ɣar s lqaɛida. Dda Hemmu, ha, ɣar s lqaɛida. Igellin lmurḥim imla-k lkenz man tasga ɣ ɣid illa. Ha, ɣar s lqaɛida. Yah, aywa, imla-yi-t. Ad t-irḥem Ṛebbi igellin, ma d illa d argaz. Ad k-isrebḥ Ṛebbi a Dda Hemmu. Mel-aɣ-t mani ɣ illa. Ɣar s lqaɛida a Itri. Ɣar s lqaɛida. Ha, ad ur tzerbt a Dda Hemmu. Ar tḥeqqeqt. Hati, ha lkenz, ha lmal, ha d urɣ. Zzg afus-nk a Dda Hemmu. Zzg afus-nk, tmelt-aɣ man tasga ɣ nn ig lkenz-ad. Kullu akal ad nḍuf. Hann issa tayafut. Issa kullu urɣ d ljuher. Ar ismer ɣas lyaqut. Dda Hemmu, yak ur k-id daɣ urrint temlil a yelli? Wah, iga kullu ɣid lkenz, d ur t-nufa, meqqar t akk nkerz? Tufam-t a yiwi. Yan mennaw yir nsul, ira d-ibuɣlu lxir ar isufu wakal. Irad kullu ig wakal ad ɣikad s tzrurin. Allnt ixfawn s ignwan. Yat tizi rad tnt tannim kraygat yat gitsnt tusi isgwi iɛmmrn s wurɣ d lyaqut d lluban. Ar tizi nna ɣ sjdnt i walli yusin ignwan bla isutar. Tmgrm g ayda nnun. Tɛmmrm tiserfin, tɛmmrm igudar. S wurɣ nɣd s kra yaḍni? Ɣad lli nnun nniɣ. Tumẓin ka f a isawal ɣwa. Max ay amɣar? Illa kra n lkenz ur ilan ttmi, yakka wakal nns i yan amr imendi. Iya, imendi ka s aɣ inna igllin ufqir iga t lkenz ɣ wakal ad n tɣzut. Imendi a igan lkenz ittekkisn laẓ. Ikkes lkcift ɣ urgaz. Ig i ifaddn aɛkkaz. Iɣ isrut yan zuzzrn yas i tiritin. Inna bismillah s lbrkt, iɛmmr tiserfin. Ur sar srs isduqqr laẓ, wala sar ixṣṣa-t lxir. Ay, prrr! Hiya ɣar tumẓin a ig lḥal. Mac a Dda Hemmu, iɣ iga lḥal ɣar tumẓin. Igellin lmurḥim inna lkenz ad llan fllas sin lmluk ganin imumnen. Iɣẓan a iwi Yugurten d Yitri. Kiyyin d gma-k, acku lmlk nnun a yan. Imma lliɣ aɣ inna tizi n lkenz ad iga t iɣllasn ignwan ur lla itran. Iga t a iwi ass nna dln ignwan s umdlu, tskr-d luqt s unẓar yili waḍu. Imma lliɣ inna ra nsfld i tndra, nẓr iggign d imerriwn d isufa, ma srs iɛna? Iɛna srs a iwi iɣ indr yiggig ntta d wusman issuss aman, ad d-ittasi yan awullu d utru d tḥellasin. Yasi-d amud, ini bismillah, ign srsnt lyaqin. Mac a Dda Hemmu, urɣ a s aɣ inna igellin ufqir, ur tumẓin. Yah a iwi. Ass nna bsant tmẓin iɣarnt, wrɣnt urɣ nit a yan. Ak irḥem Ṛebbi a baba. Amin. Talluḥt n lwalidayn a s itta arraw. Iɣ tnnit lkenz, lkenz sar ur ittmman. Wa kwa kwa Ḥemmu. Awa hattin sul gis. Yan iɣẓan kra ugḍis s usɛud a ur imil iḍrn gis. Lbhimt ka mu ttinin mddn irduc. Gmrn mddn iskran d iẓnukad, tamẓi nkki a ruc. Iwin mddn lmzit, taciḍi d nkki, tmɛḍurt ann lli igan ɛbuc. Wa kwa kwa immi ḥenna, nkki ixṣṣa uɣruc. lwalidayn a ittasiyan. Talluḥt lwalidayn a s ittayarraw. Talluḥt lwalidayn, talluḥt lwalidayn, talluḥt lwalidayn, talluḥt lwalidayn. La gis lxir, la gis lxir, la gis lxir, la gis lxir. Iɣ tent iga umiyan izemmim tent ur a tittaw. Iɣ tent iga umiyan izemmim tent ur a tittaw. Zenna ittaw ḥetta jja iɣ ra tent yaf itnetta. Zenna ittaw ḥetta jja iɣ ra tent yaf itnetta. Tatta igan lqandil iṭṭayn tillas. Tatta igan lqandil iṭṭayn tillas. Tatta ra k igawd ar ta yafa lxir. Tatta ra k igawd ar ta yafa lxir. Tannan yaggugn, as ntkar tent lkmt. Tannan yaggugn.